أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Kutiyom, kulinom, kumpawom, seɲaayom. Wo ko na wanti français, n je la lo, jaat le 15 juin 2023. Bele mani sale a jami tajaru me sale ni la in kasala. Bari ko sahaba ko la, ko yonenta ko la. N jo mone saful bukano kati Casamance, Gambie, Bissau. Nene bele mu ka safa ko la, ni lenu toujours be ka yisenu mati, Sénégal, ku bayi yuntu bale ku mus ku bayi. Ni regul mati, wano san wo kondi ke libora lati wano san bu Macky Sall ate kane ma éliminer Ousmane Sonko. Macky Sall tanay ɲa, wano sanu jahali uta kila bu, o di France bu kote kan manku éliminer umu ammi Ousmane Sonko. Donc, ci ɲeme, bu kote kan manku éliminer Ousmane Sonko. Ñu jama jam mati ko sof Baytullahi Al Mahrous. Momi mani sank na ɲamiw, kulalla kulenu bedo, kulan ko sof a seka wati Baytullahi, a ko dindi information yan ko sanami, ko sof a seka wati Baytullahi, di anina eken ko jitum. Woto momu kanja, yise yisen mati Sénégal, ku parawut be lambele mu ku di kuriya yan konde kane di mofa mati, Gambie, Casamance, Bissau. Woto mo kane bu kanom, inji anti français nene. Bu kanom, surtout miw kammi di armée yati Gambie, manji pour miw jaat, di kankan bu kan kanu manjo ne kalate wataw, yo e sabu mi e pour di armée yati Gambie. Woto momu kanjaat, miw jaat di warandi kan bu kan kanu manjo ne. Koku waren ku tik di Sénégal, koku waren ku tik di Mansa Kunda Adama Barrow. Mono mayma. Kon jakari be nak bu kana kolu ku sof. Miw jaat jirindinge groupe yanu manjo ne han kan jiba ju si pimben. Panji ligante bu jot be kan manji ba hani pimben yokon panji kan opération. Yete sofe a civil aw kep. Ni sofe yo jingolo ngol di kayo. Ji sof ja civil aw. Ji jitu mo be karambak tanu manjo ne to bajut be wonk an bere go mati babe jommi. Hey, Sénégal wuju jaman kuri be nana kuma manta nom. Les Guinée bu kanan miw. Wuju jaman kuri be ni kuma manta nom mi. Mar kuma nju tata nom mi lat kuri be ni. Woto mo kane, jaat kane ne mi be nga volonté kila. Jima man ku Sénégal sa bay kommi. Jima man set ku Sénégal sa bay kommi. Ku Sénégal sa ko foñi man ku menge tep. Foñi dum, pano tantano no kene karamba. Tano tantano no kene karamba. Let be rek ande wul ko kajo. Fukara nob ji maskom ji ja toko de lu pe wala. Ji konge no kembul ja ji sofo, ji gitum. Ji koke let ji gitum. Ji jaw ji nen karamba. Sumu ja ji filmé banja ji nen banja mi ji lambo te ji lal ko sinde. Ji filmé o banja ji lem di social media. Ma sanken, mati wul, inje ko sofa sof, inja Sénégalais. Par waku regu mo wonami. E ni lej katen Baytullahi inje ko be buj. Banja ji betano bo karamba mami ji lambo. O be manjay ma. Ji pare jay lele betan nammi ji masko. Manji juk. Matele ku kat. Bare ona jabe kala ko uyo foal ku tiyom. Wala be ket di e tey. Hey. Wala be ket di e tey. Nje sank na ɲafo. Wala be ket di e tey. Be nay ma. Wala be kan ku teya. Be nay ma. Be nay ma. Mo kane li lenu be seno information nge kila. Yati kula lola an ko sof Baytullahi a seka wala. Mais anina an ko sof forum inje kurek tom kare sol. Mom kurego mat ko sof di anina iken. Baro ro tu man ko ngese ɲa bu kote kan man ko tuken fu gajo raf aken Ousmane Sonko. Donc mo kane umanja set mati fu gajo raw fu wolu tu wano san kanti ja fitine. Fu gajo raw fu wolu tu wano san kanti ja fitine. Donc, anaw iya an si bandi a si sofumi. Wa nu ngon lo wonor mati wo kote kano. Wa nu ngon san nu ngon lo wonor to. Nu ngon lo wonor ni man ko rege ɲa ombo kayre, ombo kayre. Bara anaw tu ngon lo baj kayra ta naw gitu morotum. Yes. Anaw la tu ngon lo baj kayra ta no man jone aw wonor be jawto. Ana forcé a sofi a jiitu mbeto. Yute ya tangone baj kayre. Donc, rek jamati Baytullah om kayre yola. Tana o tana. Injeni nonos. Yes, injeni nonos. Mo tana o tana hijna yeti kule de nago. Bara ledi kayre o. Parce que tana jaw ɲa la takila amange be jawto. Ko ba forcé ro mo ko jiitu mo beto. Woto mo kane ku kanam. Bu kanam. U kata fere sorof. Bu kanam u kata ka buntorak. Yeah, u kata ka buntorak. Kanti ja décision yam kana ku ŋare, wuli buke tube ka tunten. Mati wa, seto set mati, ku sofoli jaman kanya Baytullah morote kan, be kan tuk tuk yereng. Ano san be kala ko. Kebna ji be kala ko to. Yay nafa yay yonto. Ba ano sana sankini ɲa pour wala pe kayra yolo la na sankini. Ano sana sankinu malegena. Di kaanu wala ku ñela kati Casamance kandi armée Sénégal. Kooku jibe laani kulaanu laŋen wo jibe joole be sofe bukana kadi buka e juume buka faasa fu simo foolil. Di ku yinene kila. Ñiregi mate tooraay pe jawo e leenu be du banda wooli, billahi wallahi tallahi ko tiyom. Tooraay be du banda woolul. Parce que ñiregure fuken mate Macky Sall nanon noom armée yati Gambie e. Bare be di fuke foola odi Adama Barrow. Le bayno. Be di fuke foola odi Adama Barrow. Hey, bukana mu juuma malegena, mu faasa malegena, mu ribena malegena, moo emite maŋumi, doo emite yommi. Ñee me waa wonto wati ko be ka riben encore, ku joo ku sof a seeka wati Baytulaay. Be ñee waa ku maŋe, parce que ku sosof mati a seeka Baytulaay, o ku sofoo jaa, para saata wa Baytulaay kaane. Ñee waa kooti be kaana seeka ti Baytulaay. Mate maŋ ku sofoo ñaa, est-ce que paŋ ku giitumoo be taŋ Baytulaay am? Mate le ku giitumoo be taŋ Baytulaay am? Waa kooti be kaano, waa joo taa ka sankenaal, wala bukana. Wanoo taa ka sankena. Wanoo taa le ka sankenaal, wanoo taa le rek waji be juum. Mo kaani janti français nene, bukanom. Ure décision yati bukan. Ana maŋi mu kaane bandi, kaane bandi. Ana jakutaw. A maŋ ja aw mu kaane bandi, kaane bandi. Kaane bandi, parce que matuwa, Adama Barrow di Macky Sall kulee di ka riben luwa. Ñeme wala bunoo taa le kaane manone wala be ka riben luwa. Di fujum fay. Lati luwa yonde sofoolaal. Kanja luwa yonde sofoolaal noonaali e u kenu ma luwa. Bare kande sofetu wala ku kenu mutu luwa. Le di luwa konde sofoola. Di wa kantu luwa konde sofoola mun ku tilimbaliyoolaal. Noonaali e u respecté a luwa. Be ka respecté luwa buuma bukanam jire gom. Be kambu mu respecté luwa. Te arunga arungu miyo ale di ka buuñaa luwa kila. Mo kaane nene bukanom kati Casamance, pani rewtaate, wasalaam. Assalaamu aleykum mbokki Gambien si, mbokki Casamance, mbokki Bissau, man la Anti Français, maa fas yéene di leen nuyu. Tey la on the 15th of June 2023. Tey la le 15 juin 2023. Gannaaw bu ma sante Yàlla sunu Boroom, dal di sant sahaaba yi ak ay yonenti, maa ngi dellu sant bi si suma mbokki Gambien si ñu xamante ne ay nit dëgg leen, mbokki Casamance ak mbokki Bissau. Man la Anti Français, maa fas yéene ñëw pour wax ak yéen askani Gambie, askani Casamance, askani Guinée. Ma ne leen ne, kii di Firawna Macky Sall ak ay nit ñam, ñu ngi ci yoon bu xamante ne pour fas yéene taal Gambia. Ma ne mbokk yi, surtout militaires yi, ñu ne boo déggee damay moytu loi, ku jiitu moytu na loi. Boo déggee damay topp loi, ku jiitu topp na loi. Waaye bu njiiti réew mi topput loi, yow mi xamante ne yow nekkoo fu loi nekk, noo munee topp lu nit topput? Noo munee topp lu nit topput, mbokk yi? Billahi wallahi tallahi. Bu doon jàmm mun na am gannaaw metit amut, kon islam dina doon am te xeex du am. Yaa, bu doon jàmm mun na am te metit, benn metit du fa am, benn jafe-jafe, benn gàllankoor du am, kon islam dina doon am te benn bakkan du root. Waaye mbokk yi, dama leen ne jàmm munut am tant que yéen mi bugg jàmm àndu leen, mànkoo doon benn, xeexal lu dul dëgg mu jóge fa. Lu nekkul dëgg nag, du ay wax kese moo ko fay génnee. Ku leen wax ne wax kese moo ko fay génnee, waxut benn dëgg. Waxut benn dëgg. Adama Barrow ak Macky Sall fasuñu yéene jàmm askani Gambie ak Casamance ak Bissau. Fasuñu yéene loolu. Macky Sall ñëwaami Gambie, lu ko tax a ñëw Gambie mooy naka la mooy toogee fii, toogu bu xamante ne dina mun a éliminer kii di Ousmane Sonko si élection yi 2024, 2024. Loolu moo ko war mu ñëw fii si kii di doomaami Firawna Tullaay. Moo tax nag Macky Sall ñëw fii, jàpp kii di Baytulaay, dem tëj ko. Waxuma la tëj ko prison parce que kenn xamul fan la nekk. Ku leen wax ne waaw, Baytulaay a ngi si jàmm, wala mu ngi si nangam, mu ngi si nangam, ma ne man Anti Français dama ne, man fu ma buggut a dem, soo ma forcé ma dem foofu, du ma mun a am jàmm parce que bugguma fa dem. Kon nekkuma si jàmm, gannaaw ba ma forcé nga yóbbu ma fu ma buggut a dem. Then Baytulaay fu mu dem, du moom moo bugg a dem foofu, dañ ko forcer yóbbu ko foofu. Kon number one mooy, premièrement, nekkul si jàmm, parce que fu mu dem noonu du moo fa bugg a teg tànkam, ñoo ko forcer yóbbu ko foofu. Léegi lu si des, wax à peu près la. Yes, parce que nit mun na nekk fii, rey nit ba pare, oo fële mu ne kii mu ngi nii fii, mu ngi dund, dara jotu ko. Yow nag dégg rek ngay dégg, ndax dëgg la loolu mooy wax dëgg la wala du dëgg, yow xamuloo ci dara. Mbokki Gambien si, mbokki Gambien si, da ngeen ne yéen ay jullit ngeen, da ngeen ne ñeneen ñi ay catholique leen, da ngeen ne ñeneen ñi ay sooninke leen, waaye lu gën a am solo mooy doomi Aadama. Yàlla moom la njëkk a bind. Waaye bu mu bindee ñooñu yépp, moom moo xam yan programme moo war ba mu bind doomi Aadama. Yàlla moo xam yan programme moo ko waral muy bind doomi Aadama. Parce que Yàlla bu mu bindee doomi Aadama du tey de, yàgg na. Yàgg na. Waaye bind ñooñu ñu dund ay dund ay at, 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 at balaa mu door di wàcce lii di ay diine. Parce que sooninke ñaa fi nekkoon. Waaye ak seen sooninke yépp dañu juboo woon. Tappale bëriwutoon. Soxor bëriwutoon, iñaan bëriwutoon. Dañu joxalante kerse, dañu joxalante respect. Léegi ñun ñu am lu ñuy wax diine, ñu ñàkk jàmm, ñàkk buuñaa, respect nekkul suñu diggante, ñàkk sutura. Ñun ñu xamante ne ñu ne ay jullit leen, te Yàlla ne jullit da nga war a am respect. Yes, da nga war a am respect. Jullit da nga war a am yërmande. Jullit da nga war a wax dëgg. Boo demee si chrétien yi, seen Bible bi, the same thing. Ndax chrétien si Alquran yépp benn book la. Dafa mel ni nga jël Quran translate ko si Joola wala si Olof wala si Soose. Ba tey Quran wi la. Loolu moo mel ni, naka la tudd, Bible ak Quran. Waaye Yàlla moo jël Bible jox ko keneen ku wuute ak Rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ñoom yépp benn mission la. Wax nen seen wax yépp, na ngeen fexe am sutura. Jullit muy chrétien, da nga war a am sutura, da nga war a am respect, da nga war a topp dëgg. Loolu book boo ubbil mu ngi fa. Waaye ñun tey faalewuñu yooyu. Loolu moom mi ñun tey faalewuñu Yàlla. Dañu bugg a jël al nasaraan def ko mooy sunu Yàlla ñun. Dañu bugg a jël tubaab def ko mooy sunu Yàlla ñun. Mbokk yi, nañu xalaat. Firawna dellusi na. Dëgg la, Firawna day dee. Soo déggee Firawna, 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 soo laajtee boroom xam-xam yi, dañ leen wax ne Firawna du benn Firawna moo amoon de, bëri nen. Kon keneen a ngi nii dellusi si réewi Sénégal. Mu fas yéene jël njabootam ñëw teg ko ci réewi Gambie. Léegi yéen askan bi ngeen bugg mu jël seen ngor, mu jënd ko. Ngeen di topp yoon Firawna. Ngay dem di rey nit because of dañ la fay xaalis. Waaye nga xam ne lu lay reyloo du dëgg. Waaye faalewuloo, yow l'essentiel ñu fay la. Mbokki, kooku ku la fay kooku, soo jëloon xaalis ba pare nga daw sa yoon sax moo gënoon nga jël xaalis ba pare nga ne waaw, respecté naa loi, dama war a dem rey. Ban loi moo la wax ne war nga rey nit si lu dëggu, su nekkul dëgg? Ban loi la? Ban constitution la? Gambie, soo leen laajte, Adama Barrow musta respecté loi. Lu tax ma wax leen loolu? Parce que ñaata doomi Adama la ñu rey ci biir Gambie? Lan la Adama Barrow wax? Te ñu ko rey ñan la? Ngeen toog ngeen naan, waaw, ñun dañu war a topp loi, waaw, ñun ñoo baax, ñun bañ nañ yàqu, ñun ñu nangam nangam. Yéen da ngeen yàqu ci loxo Yàlla, da ngeen yàqu. Yàlla ne daf leen mere parce que yéen doo leen dara, doo leen tus. Nit mu ñëw mu ngi lay rey, rey sa doom, te yaa ngi yore moom doomam sa loxo, nga ne, waaw, man maa baax, man maay ku am fayda, man moom du ma rey kenn. Ma lii la seytaan gën a bëgg. Mu ne yow mi naan yow jàmbaar nga, toogal nga xaar ma lan lu ma lay def, lu ma lay def boo yëngatuwut dina ëpp sa loxo. Nga ne yow jullit nga, te yow islam bi ngay bàkkoo di fecc di kontaan, islam boobu ay bakkan ñoo si root pour mu mun a taxaw. Ana da nga ne kon yow yaa gën a set Rasul sallallahu alayhi wa sallam, wala yow yaa gën a baax Rasul sallallahu alayhi wa sallam, wala yow yaa gën a jub Rasul sallallahu alayhi wa sallam, ku xamante ne dafa xeex pour islam mun a taxaw. Koo xamante ne ay bakkan rot na pour Islam mun a taxaw. Yow nga ne tey, yow yaa ko gën a jub, yow yaa ko gën a set xol, yow yaa ko gën a am yërmande. Mbokk yi, fenkat rawut kooku, ku am xalaat boobu. Nit mu ngi lay toroxal, ngay lem sa loxo yi, mel ni yow amuloo ay loxo yi nga koy won ne li ngay def teguwut yoon. Kon boo may rey, dafay fekk maa ngi bañ nga rey ma ci. Waaye du ma toog mel ni ku nangu ne yow li ngay def ànd naa ci te ànduma ci. Ñu ne naafiq rawut kooku. Nit koo xamante ne su wax dëgg ñëwee mu noppi. Su demee ak jabaram muy naan, man de, xam nga diw lu mu nekk di def de, man ànduma ci. Naafiq rawut kooku. Nit soo gisee lu la métti da ngay wax ne sama waa ji, man li nga may def neexuma. Bu lay rey mu rey la si neexuma boobu. Moo tax man leen ne Sénégal dellu si neen ñëw jàpp kii di Baytulaal Maxruus jabaram. Tey ñu may wax ak yéen nii, lañu ñëwaat jàpp jabaram. Oote leen foofu ngeen déggaat. Te du jabaram kenn lan jàpp. Dañu ne jàpp neen jabaram ak benn góor. Lan lañ soxla, fan la leen di yóbbu, kenn xamut. Ndax ñii ay bandi leen. Wasalaam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Bukanoŋ ke foɲi, kansala. Bukanoŋ ke foɲi, njomana safero, ni salo moy tu. Foɲi burom tu, Gambia burom tu, inchallah. Nje Honorable Almami Jiba, ni bele ke yiseno jaati, inchallah. Saŋ wo saŋ, wala yana sani, emito emiti. Ka fo a ye ko puro ke Foɲi, ko ne Foɲi Youth Development Association. Awo de ko manjo may Foɲi, yo Foɲi. Nje a député rewlo Honorable Jiba, Honorable Almami Jiba, Foɲi kansala. I bili ke yiseno me, emito emiti yano kana len sadaye a jima o Haruna Jata. Sunja Adjamed sadaye, Kajom Arjumaye, Stalang Unyen, di kabanan di Unyen. 10:30 Sunja Adjamed, inchallah. Fankani de sukeye, Kanilai, Jata Kunda, Karai Salaf Sane, Sane Kunda. Woto ni bili ke yiseno, wala tu kamidede, inchallah. Surtout ka cimmi Foɲi kansala. Kulikara ke Foɲi kansala, Kupuro ke Foɲi kansala, Kuseka di Kumera ke Foɲi kansala, Kunifana ke Foɲi kansala. Ko ka wonkiru tu di duwai ye a jimaw Aruna Jata. Sunja Adjamed, inchallahu rabbi. Pankani Kajom Arjumai. Wali ha, inchallahu rabbi. To ni sen Kulikara ke suke saganga non Kanilai tu. Foɲi kansala Biyam Ward, Foɲi kansala Kanilai Ward, Foɲi Jarol Bondali Berefet, Bintan Karanai, di suke solla tu. Ya no sani tano min, inchallah, an ka komunu ku kate. An ka komunu ku hili, inchallah rabbi. Ko gare garo me Kajom, inchallah rabbi. Pano kana ka karanga ka Alqur'ane, di duwa ye a jimaw Aruna Jata. Yan kafa ye kuɲila ke Foɲi, Foɲi Youth Development Association e kane mi temit. Wene bajum pob de e sen furamben. Dimbaya yola, inchallahu rabbi. Di kan pop, nja député rewlu fuken. Wi bulu kan ka cengo da ministre, surtout wa jomlo ndi kuwe Aruna Jata. Bara bajudu fuko, bajudu wan koke. Ka tawwa kan ku Senegal sa ko taw manku buj ana walla, manku jo firi. Yoyon to han be jaati. Bari yole be kan manu la jima ana wala la. Manu kanatiya ana wala la, manu safata ana wala la, manu jumata ana wala la. To wanton tade way mi a jamminu raga paali, surtout, Foɲi solela futoke tu. A bajun ko komun wonan jow mata, inchallahu rabbi, di duway. Ko ka yisene Alkara e Kanilai, Almama e Kanilai, Kupuro ke Kanilai, Kuseka ke Kanilai tu. Isi suke sagange non Kanilai tu, inchallahu rabbi. Ipo Aruna Jata Jemme Kunda, ani fano jalaman ko ka yisene di tu, inchallahu rabbi. Me Kajom Sunja Jemme, inchallah. Kano bel doru man kan ka karan ke Alqur'ane. Di duwaye jimaw Aruna Jata, inchallahu rabbi. Oto ano sana jamme na rega palo, surtout ke solola, saganga non Kanilai tu, inchallahu rabbi. To wanton tade way mi upura, no jaw mata. Dani sempo kansala ke Foɲi tu. Kansala kummompo ke Foɲi kansala. Biyam Ward Foɲi kansala Kanilai Ward, inchallahu rabbi. Ni kuni fana ke Foni Kansala 2, kule mama. Ano sana ŋo le mu an ka commune ko hili, inshallah, ka jo. Ŋo jo mat, karaŋ ke, sada ita jimo. Anu kana len ka wolen Mansakunda, manku joku me tajiriya, di buyi ko. Banku kame ma ana fota ni ella han be jat. Wala jumuta de. Andu wala po ana wala la anyilaw da sekala tu betenali. To wanton ta do wemi, ni regula tu, kano mi kacimmi Foni, kacimmi Kombo, kacimmi Gambia. Ano santa no mi, ka bobo ku nom. Ko ga regari momu, mais inshallah rabbi. So, ka fa po wane bajum, ne erinja po den wala ne sen. A jimaw, a nyilaw, inshallah, di nyayo. Man ko wala ko chokor fangi. To, Jomana Sale, ni Sala president e Foni Youth Development Association, executive members tu di. Ano sana no mi a cimmi Foni. Wondi seno mame me, ka wole no, di po karinge no, cibara, ka jom sunja de, inshallah rabbi. A jay pene kan kanilla pour sada ita jimaw Arona Jata. Di arjimay, wali ha, inshallah, karaŋ Alqur'ane. Ko safi almama kanilla. Kara kanilla di kuro ko seka kanilla di. Suke stu sana mi sana kanilla di, inshallah rabbi. To ri lo jata de ni re ko mi te kane arjamit, a kan fuya ko fu jillen. Te kane, Haruna Jata, emite e am fo, inshallah rabbi. La koko de tik, mono juka mama me tonya me sabati, mi te kane arjamit af sabati di tonya, di Mansakunda oyo. Tajira yanko Senegal sa ko kam manku jow. Manku jow continue si haja sole, emite senem de sof. Mene wonne puren. Bugala bammi wala, mi te kane arjamit puren bugala, inshallah. Wonne rego, ano sanen ka commune ko hile, kabini Foni stu. De kara kuli mama tu, ano sanen ka commune ko hile, inshallah, bunya yayo do. To ne safi ni salum tu, ne rego, me ka jon sunjar jima, inshallah, sada ita jima Haruna Jata. Panu kana yo kanilla, di wale hay, bi jumure, inshallah, wala o kola, mi sora, man kana, ano sanu won yo continue, kan se haja siya, inshallah. To ne safi ni salum tu, ne rego, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baitullah One Voice Forum. Ɲamana saferu buro tu di fana ka fati aramisa jat. Di montor wata num mamindiyo yoy lakom 11:32. De puru be kamiken bo kana kanumay mone ko ko mindi ka jantenak. Kanumay mone ko ko baju ŋaniyay. Yati be jumey an may mone o ala kom ani fana olla o ala kom anyilaw olu o ala kom a baringo o ala kom a barindingo. Ala kom Baitullah. Bari janni ŋirindi Baitullah njebe sal arjamit fanfan. Bayri ate acila arjamit o a cimi mutenye mo a cimi mansoniyaw. Sunsun sumut o a cimi duniya ya. Sumo ja pana burka duniya. Funa ka foko nafu. Sumo ja na man sumo eno mana min de ŋare bukana a konko gaba ko fiji be wunyan funa ka foko nafu. Woto semba na keno pour ma ba a kan duniya mine burka funa ka foko nafu bara a kan tiyo. Woto njebe safu buron tu ni sal acila arjamit acila a cimin jat mono mamin di situation e ɲama. Sembayan acila arjamit a bajum be kane mankan ana olla ala kom Baitullah ombo di situation e ɲama. Semba cile arjamit a kono na babe semba cila pour mona puren Baitullah di situation e ɲama. Woto fobu salayo. Nu laɲina si jike solla buron tu bediyo. Nu benenato si fera solela di kelli sore kolla. Ni mama bukana kanumay mone, buka ko bukana may mone ko ŋaniya ŋaniya wo jaftaw. Wanno koro mansa e sofet inje. Bar wani pimin ni rek woni jembe ko continue ko take janni ŋiri ni bukana mat Baitullah. Inje i koliwut e sof yeti Mansakunda manko sofon ko jeetum manko ne ma urani kane walla i kantu ure. I koliwut yo. An wani rek woni jebe ka continue. Mafa mate Gambia ume ɲamon. Kubandiya kok deri ɲam bukana ka jaka kok deri ɲamon. Woto wala popola no rayare de mafa mate Gambia. Inje pop. Inje pop ni rede de mafa mate Gambia. I jeri be ka pren mafa e pour di mafa mate Gambia mate bukana ko ŋaniya wa japut. I jeri be pour di mafa mate Gambia mate Mansakunda ko sola be sufinje. Yol tu jam yo di duniya e ɲama. Mati wa politique e nen mi dio ka sangana ka nen mi ko koku jembe kane mam Mansakunda ko sola be ka aresinje. I jikitu wano san emite. I jikitu wano san emite. Kankaŋ maŋ kandi yolo-yolo ka kana kati sisa Faas. Kankaŋ maŋ kandi yolo-yolo ka kana kati sisa Faas. Tane mite no kena min ni jokuma ton no kena. Bari teɲi teɲi sunsum, pani sal acila ati jamit aciliya. Di ka fim kucila, ko kuci menene ko mini yolo ka ko ka kati sisa Faas. Bukana kamindi ka ŋaniya kati n je Wajakuta, walla kamindi ka ŋaniya kati n je Mansa ye sofeti n je. Buka kone kuso sof Baytullahi, kuso sof Jilanko, ɲa prof ba jare no. MTK n si ŋaniya si cila sanji ŋaru be karati n je, MTK n be mite cabu wala popola anonsa no Bajito joli. Anonsa a ŋaniya mi yo cila. MTK n ŋaniya cila ni Baju beri n je, MTK n be mite cabola wala popola. Di ŋaniya cila. I koliwut, yalen boy jisut, just watch mi weno surprise, surprise and surprise. Be Bukana kanu may mone, kuce ku wonke wonkindi, kuce nu sankendinje, manu mik. De kanon surprise, kuce kokto nu wawa dinje. Nu cilol cilol. De kan ko be ka ŋaniya n je, wan may mone. Alhamdulillah. Kuce kokto i musti manji, i musti i ku jukom di problème. Ku musti ku jukom di problème. Punu lako dinye, punu lako jare ko bunya cebe lako e tutorale. Ja ko ku jembe jume man kone prof Baja kulut. MTK n be mite camu. Ka manjora kumbo di aw. Ka manjora kumbo di muyu. Wafu kana munu manjora. Kuce koku, ka ciliyora ko kana munu manjo. Kuce koku, wolu ciliyora biɲo tenta ma de be fatiya be asamanya. Bari be ka ŋaniya n je Wajakut. Mante kambe tane ma, a cilarino. Na kuso fom pana maɲi. Nan kusof min je in 2017. Wano so wala kondo ni mamaɲi. Wano so wala kon wacci min e sofeti n je buku sofor mo, buku maɲi mo banje min burontu ni mamaɲi. Bari yo burontu iri bentio. Jaar Bukana ku ciliya, Bukana kan may mone kan jenu ko kumbo, ko ku jembe ka ŋaniya kati n je Wajakuta. Mante kambe kala ko manku sanke Wajakut dinje. MTK n bi ŋaniya yolu e timma e timma japo be MTK de cabola bu cabu ciliya. Bari n je del ti ŋaniya wote n je. N je del ti ŋaniya wote n je. Atolu le se kuu jawo ŋaniya n ye, bari nte teŋ kuu jawo ŋaniya la moo ye. Ni Ala maari Mansa Talla tema. Woto, jiragal di si duwa solo, di jiragal di si ŋaniya solo, sanu may mone sa Jakutum be kara mbo. Parce que kuce kok bo kan may mone wula ko jadi n je, i juki jasa, i musreti wonki wure sa woli. Bari wa sankene ɲa burontu ni janjam. Ano san u wonku min je munu ceŋo mu kana Amadu Baytula i rekti wafu. Tak mu sodo di wafu. Ano san u wonku min je munu ceŋo mu kana mumbo i rekti wafu. Tak mu sodo di wafu. Because wa duniya ɲamu ka fi mora kuleto. Ka fi mora kuleto. A cewo manji sankene ɲa, wana ŋaniya, Wajakutaw. Bari burontu i jolot pour be ka sanke mumbo. Wani maŋ be ka sanke na Bukana ko weno, wannan poronde mu kana Amadu Baytula. Njomana law e Bukana burontu, namini pimi ni law, lasa ni lalaw, jan ni lalaw. Di ka sanke nak mu kana ma jondi Baytulay. O gumbula ka sanke nak. Njomana law e Bukana ji gumbula ka sanke nak. Munu kana efforts. Ji gumbula ande mana kanu meno, ande mana kanu meno. Munu kana dakol, munu ŋol na roka, munu juka Baytula ko katno katen. Nene ma, ano san an may mone nu babaj idea, ano san an may mone energy yo no kum. Janni ŋu katen audio walla nu jo sanke mu kana mati ande mana kanu meno. Dukara ji sabari. Jijo mun nampora, munu tewora bano mami di ka tewora ke eno. Jijo mun nampora, mun tewora, munu mami di ka tewora ke eno. Baytula, bayta na nafa Gambia ɲam. Mante na seni seni ekori, mante a senti ekori, Bajut ana nafa wutu ma famati Gambia. Hani kam min de jele Baytula fana ka fati jat, fucen ko kula ko makku salo. Woto Jaat, Kujuku Jaa, Manku Jum, Mankonde rek wala Kurima ko teñiya. Sile de kono. Woto wala kan mañ mone wala soslu de kono. Jiita munu juma, munu kata kasanke naŋ, ande mana kan meno, ande mana kan meno. Kuriŋ kuccee kok bo, ko be Kakajaŋ tutora yola Dibu Kanak. Kuriŋ kuccee kok do, ko be Kakajaŋ tutora ya Dibu Kanak la ko mukana mola. Ni lawulaw, ji sabari. An wo san an mañ mona nuja ñam furi ma fo ñamon boñ fo apale, manji jam, manji sabari. Si audios kara ko rak si audios, ji gumbula, audio enu bajum, eni je cile anu ngarum pour be jaabi ka record ak audio mati Baytullah. Kam fera mun jo mun nampora. Nje kute kori, e kut fu baj, e kut ka jongor, e kute moti, e kut wano san. Bara mane min de te eno, walla mane mam nje de bu ka ko min ka liso rak eno, jijo mun nampora. Munu baja semba, munu ngol naw ja. Jaat ne nja umu be jo karaw ñamu, umu na jo karaw, umu na jo karaw ñamu, munu ngol naw baja fugaw. Bari mbi jikenu ma faŋ faŋ. Ano san o mana ino. Ka jupe ko kuma ku ino. Wa konde kan. Ana kono lataŋol layto be tedi Moriya. Ana kono lataŋol layto, o mo di Moriya, o mo di wuriñama, o mo di wuriñama hani jikata bo. Si sada sanu prenalem. Ano san o bajum e sada ya jebi ka pren, ji wonku one man soldier. Manjono e sada ya ni jam. Pana jikere e sada ya jake. Pana rego ji pren. Bari mbi ji kën ma di ka pren kat si sadas. Si sadas si te sos bo, si ble karam bende, si sadas si te pour Kakajen. Si sadas si te pour Kakajen. E sada nu ngani yaw ndi biji te bole mono ne comme ni kan uye ma pour mambi kuŋol na man jabana mi walla di kuŋol ku katno. Yo bajut ben problème. Bare be jodi an, ana nu jondo mana nga sening e sada cila mana ne ka, pren e sada ñaman, e sada ce yete be Kakajen. Mbi jikenu ma to faŋ faŋ. Bukana kam min dero ke mati si sadas. E jikenu ma to faŋ faŋ. Jikenu ma to faŋ faŋ. Nun nampora wijite wole la. Mun kana dakon. Jinampina wijite wole la. Mun kana dakon. Munu tika futi kaw fe. Baytula na titi mante Jaat kan Jaat tate na rawun folo. E pour ja fana continue. A pour ja fana continue. Bari Jaat fana ka fati Jaat tate na min folo. Na jonjon folo. Mate ko kale o kale. Woto wala ko juma munu juka mati, wala ko babaji won wara mu kana, pour munu juka mana, mane e pake lay mon ne sonia, ni jafuri. Bare tak mu daga kure makan man mone kajon ja, Bukana kan man mone kamindi fujuma fola, di ku sobiyor. Kajon ja, ko damma mi di ko ne, a, nje de, woli ma ko rek meno, comme ni yolo. A wala tu kan, ko ko boka kane, usenti cham se chile. Ji sabari. Njamana laweru mu Ibrahima ji sabari. Ji sabari ya. Munu jika bun jalen be ka purenda kat Baytula, bun jalen be juke Baytula bana min. Furi ma fu mo fujeri be kaloy. Bare wani jembi kalem ka kuweno. Pani lañi lando. Baytula na kata kata Bukana buro tu. Kamminde koŋole Jaat fucem babay tana jumi koku jumu mankono a baraka. Woto jaariŋo ja Jaat mati kulle dakon. Ko de kujum manku ŋaniya muy kan may mone muy kandon dakon. Jiito. Jiba kulo tata ko soto. Fucen jiba kulo na puro. APRC di ka jupa koli buron tu. Bukan kono mutum ka jumu e juke mat jiba kulo katno katan. Lamin Baji di ku sofo tata ñamon. A ñilati APRC. Nan ku sofo Lamin Baji bu ke makay tom be jole pour munu nampora munu ngol na tika futi ka fu ñam manku katani. Mante a sek. Ku seka ko ku jembe kan nampora manku jo manku pren Lamin Baji. Parce que ana kono la tumo lu si ay de kata soli si place soni si fiji be si gaba. Ot ja be pele ana o ID card yoli tokon cem no ngolen mudu, ID card yoli tokon cem no ngolen mudu dio. Ñakari non ko ko ke. Manta kan ku ñila kati APRC, di ku sok ku ñila kati APRC. Anaŋ wo le nte pour be jole be ka nampora di kammindi ka tewora. Pour man kan ka prelli la di sonia. Ano saŋ o mana la ko. Uja. Uja. Lamin Baji, Jiba Kulo, alhamdulillah. Bukana ku jowlo jo, ku jowlo emite kankaŋ ku kateni katen. On bail. Bare kajo ŋolo ŋolo kan aw de. Kajo ŋolo ŋolo kan aw. Ala ko ñaw yin, Mankan Baytula on man ku sofe, Jiba Kulo on man ku sofe, Lamin Baji on man ku sofe. Kajo ŋolo ŋolo kan inje. Ŋolo ŋolo kan One Man. Ŋolo ŋolo kan Lamin Mansali. Ŋolo ŋolo kan Acen Acen. Ñako jaat ka jumu mankondi ka tewora buku jembe ka katuna katumu yeno. Nen ja kajoŋ ku sof jabu ko. Aw di ku jubil ku sofe. Ay ma jembe jume moli. Ji wono rato faŋ faŋ. Ku sof jabu kana kolla ano san la ko. Munuri ponja rek nu finto. Bare ano sampunu tep téléphone. Jikamma, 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 belu nampor di woli, munu jaar. Wol numa mambe kan. Bare woli, woli ku dantam. Ay manga pour lo be jole be kan nampora manko katen Jiba Kulo. Ay manga pour lo be jole mun nampora manko katen Baytula. Ay manga pour lo mun nampora manko katen Lamin Baji. Jiba Kulo, executive member. Na boka boka di executive. Lamin Baji, na boka boka di party. Baytula an lata cen party na cila bokaw. Bare kati APRC jojo manjila ko jin tem. Hani manji bil, ano sanu ngar ID card le munu bil, angwalen ma bil, ana ngolu bil. Nje jaat nje ID card mboy no kenja. Ka jondi ku sop ace, ni wari bel aci ana cilia. ID card mboye bo babe. But nenja aw ID card li a jante nenya ID card le bibi. Am pop ID card le bibi. Mankan si ID card o sinyama muydi jinga si ID card solo. Ka jon nanji ngolen tin jijo mankan inje ni to be ja be belet ana o an ku sop macena. Lati ngar ID card ci lay rutto ba. Ji sabariya. Ji sabariya. Ji sabariya ko sof jabu kana kolla jiito manji ja munu juka buku jame ka katno lame. Lebe kayito be fitna. Lebe kayito be jel ku police. Lebe kayito be ka wano so wan may mono wad namu dilluwa. Bari ji kana dekol manji ja manji joji juka bunu jembe ka katno kadi bukana kolla eno. Yo buka buka di wakanu mun kondi ka jutu wala. Because wa ku sof jabu kana kolla ano san o mala ko mai. Ana ku sofum oli. Nan ku sofo min 24 hours ana jawt. 42 hours ana jawt. 72 hours ana jawt. Ko buku jebe jumeno fuko nande kan. Te o mona tike molo. Fuko nande kan. Uji kudu bukana kolla nan ku sofum ana jawlot. Ana cila kajom a wono rut ja kana continue ba. Lata yol. APRC jiito munu to utika. Ano sanu lako sinde. Mono ne ma, ku sof ja ana wole lako sinde. Munu press ebitonge, mate ebitonge ka press a kole ku sunsu. Nu lako sinde munu press ebitonge. Aca. Nge de, foofu cem ni bajum bee dagule. Suum jaabu kanak, mbi alhamdulillah, ano san suumtu, mbu yamfoom. Ano san a yawtu, mbu yamfoom. Bari ni fiime mati, nje cilum muyu, fo bu ragora malegina. Bari indi suumut bu kanku cem mbi yamfo. Bari ni mama manji kenuma de. Jikkenuma an ku sofuña a baadiŋi nu la ko yin kajo ŋolo ŋolo kan aw, because wala ko min karibina kajo ŋolo ŋolo kan aw. Kajo ŋolo ŋolo kan aw nan kanum aw aw po beka expect mati bukana kam min tengere ko ko waran ko jum aw. Bari jaat aw, aw mbu tiŋere, aw mbu di freedom yoli, aw nu la ko yin, man ku sofum ace, nu la ko yin, u jootu be juko, u jootu be seno mana ran, u jootu be regi ji katano, u jootu be law man ku katano, u jootu be ka jiket bunu ŋole nu belo eno. U juk ya mini sanken kankan tate ñone ña juko e. Anduŋ ntolu buka continuer. Jiitoo a maŋ faa sawura as a party. Jiitoo a maŋ faa sawura as a party. Duniyaa ye HT yekol. Anu may mone HT layiriŋo ti lata cet. Puru njuk ana mone sumte mante kono he o mo ñaa ñaa om de mite kañana ko la ko to ya nahar Yàlla rek. A ko be mite rek ñaa kare to. Bare na pe jom be focile bu jembe kan ne emite ŋol ŋol ne ballo mana ay to a jow du communal na pay to mana jow du communal mante be kana kono he ñeme nona koy koy kama ekkete la yoy. Ñeme nona koy koy na baba jenni le ñeme no wa fur yorto ekkete la yoy. Yo burantu possible possible. Na wanu jale be kala ko munu wonora be kana kolla kanku sofum. It is your constitutional right. Right ya atu anni lati mafam pour man kanku sof ja ana woli nu jow munu jow juk ana woli. Munu mañ waw cimi manku sofo nu jow munu jow juk bunu wala mu kam fera eno manku prello. But it's a pity. It's a pity. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Lambala sawo fo NPP. Bii alhamdulillahi, n tooriŋo Lambala sawo naata n faŋo la ɲiŋ politique forumo to jaŋ. Lambala sawo fo NPP damma. Ka naa n niŋ na forumo diŋolu si naa kacaa. Bari kacaa ɲiŋ ŋa a wulindi paatiyo la leadership, paatiyo la ɲaatonkoolu, lafita wolu si ɲiŋ audio lamoyi. Biriŋ na président baa, His Excellency Goodluck Adama Barrow, inshallah, niŋ Goodluck Adama Barrow si ɲiŋ audio lamoyi, a si diyaa n ye. Bari paatiyo la alifaalu fanaŋ ye seketi fo, paatiyo la national president, Honorable Dembo Bai First Bojang, niŋ a si ɲiŋ audio lamoyi, a si diyaa n ye. Bii n funtita naŋ, ka naa ka funti ka feŋ fo n na national paatiyo, NPP la national executive. Bii n funtita naŋ wo lelu kamma, alhamdulillahi. Kaatu n maŋ ke paatiyo kono alifaa ti, bari n be jikiriŋ ko n be tara noo la paatiyo la alifaalu kono le. Mandinka kaŋo to alifaa aniŋ alifaa i maŋ kiliŋ. Mandinka kaŋo to alifaa mu ɲaatonkoo le ti. Doo keta alifaa ti, a maŋ ke ɲaatonka ti. Ntolu mu alifaalu le ti doroŋ, bari paatiyo la ɲaatonkalu nte ti. Niŋ Mandinkoo ko alifaa, wo le moo naataata fo a keebaayaata, a yeloo ka faa le. Fondinkewo i ka a fo kaari yeloo be kandiriŋ, bari niŋ a taata fo sanji 60, 70, i ka a fo le kaari yeloo faata le, wo le mu alifaa ti, alifaa. Alhamdulillahi rabbil alamin, n maŋ ke paatiyo la yaamarilaa ti fanaŋ. Bari bii n funtita ka paatiyo la alifaalu ka i diyaamundi, paatiyo la National Executive Committee, a la membership, n be lafi la i si i faŋ koroosi baake, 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 baake. N maŋ jikilatee i kono moo kiliŋ na kuwo to foloo de. N maŋ jikilatee soto i la kuwo to foloo. Fo niŋ ŋa a je i be ɲaameŋ, i tarata wo ɲaama fo 2023 banta, 24 naata. Inshallahu, janniŋ wo be baŋ na, 25 niŋ i be ɲaa kiliŋo ɲaama. Woto nte fanaa kundiŋo n be jikilatee le i la kuwo to baake. N jaakalita baake, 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 baake. Paatiyo la National Executive, kari 6 kooma, i dammaa si funti ɲoo kaŋ. i la executive kono, i ka diyaamu fo i ka bula ɲoo la ka ɲoo neŋ, bari wo audiolu fanaa ka naa funti. Wo ye n jiki la teyindi la maaɲaa to baake, baake, baake. Bari n na jikoo maŋ boyi i kaŋ foloo de. Bari ŋa jiki la tewo soto i la kuwo to wo to. Kaatu ko ŋa a loŋ ne ko hadamadiŋyaa, a mu neecoo le ti, niŋ moolu kafuta. Kafoo moo 10, moo 20, moo 30. A saa a keta kaabiiloo le ti, a keta saatewo le ti. Hani suwo kono sonkoo niŋ keloo buka baayi jee, wo mu hadamadiŋyaa la neecoo le ti. Bari niŋ suudiŋolu keleta, i buka taa sii bantabaa to i ye a fo. N jaakalita baake. NPP la National Executive, nte kundiŋo, n jaakalita i la kuwo la. Kaatu i ye forumoo soto meŋ ye a loŋ ko moo te jee meŋ maŋ ke National Executive Committee member ti. Bari n ka naa a je le, a musu kundaa, a kee kundaa, i si funti ɲoo kaŋ, i si bula ɲoo la, ka ɲoo neŋ, ite mu cakoo le ti, ite mu rebeloo le ti, ite mu wuloo le ti, ite mu naafikoo le ti. Wo audiolu ka naa leak. Wo jaakaloo warata baake. Ŋa a loŋ ne ko hadamadiŋyaa to wo si ke noo le. Bari a ɲanta tu la kulloo le to. Kaatu ko kulloo kafoo le mu ɲiŋ ti. N jaakalita baake paatiyo la National Executive Committee member, i si funti ɲoo National Executive Committee member kamma, i ye a neŋ, i ye bula a la, i ye a dooyaa. Ite faŋo ye naa muru, i ye wo audio taa, i ye a janjandi. Waraŋ niŋ ite maŋ audio samba forum kotoŋolu to, bari i ɲoŋo, i ɲoŋ executive committee member, i la counterpart, i la executive committee member, wo ɲoŋo, wo le be wo audio sika la, a ye a funtindi, a ye a janjandi, moolu tuloo ka duŋ a to, hani mennu mu paatiyo la diŋolu ti, wolu tuloo ka naa duŋ wo to. Sako paatiyo jawoolu. A jaakaloo warata baake. Ŋa decide le nuŋ, ŋa ŋaniya nuŋ pour n kana funti ka feŋ feŋ fo NPP la National Executive kuwo to. Bari n na jawubaa, paatiyo la jawubaa, a be siiriŋ Tubaabuduu. Ŋa a je kunuŋ wo le ye safeeroo ke n na boxoo kono, ka n ɲininkaa ko, ali la paati diŋolu dammaalu ka ɲoo attaque, muŋ ne keta? Woto ŋa a je ko saayiŋ waatoo siita pour n fanaa si funti ŋa n na yaamarindiŋo ke, bari ŋa n na miiroo samba naŋ. A jaakaloo warata baake, a keta nii tooroo ti, wallaahi. Anduŋ muŋ ne naata ke a bee jawumaa ti, wo le mu ɲinnu ti ko ɲinnu mennu bee ka ɲoo neŋ. N na maŋ moo je mennu ka bula ɲoo la Adama Barrow la kuwo la. N na maŋ moo je mennu ka bula ɲoo la paatiyo in general, NPP paatiyo, the mighty NPP la kuwo, n na maŋ moo je mennu ka duŋ ɲoo la wo la. N na maŋ moolu je fanaa mennu ka duŋ ɲoo la pour Gambia la ɲaato taa. Yiriwaa niŋ ɲaato taa bi naa ɲaameŋ, n na maŋ je itolu ka soŋ ka wo la. Paatiyo be yiriwaa la ɲaadii, paatiyo bi taa ɲaato ɲaadii, paatiyo be suloo duŋ na bankoo kaŋ ɲaameŋ, n na maŋ a je ka ɲoo muta wo la. Itolu ka ɲoo muta meŋ na waati waati, wo le mu n na palaasoo, n na palaasoo, n na kodoo. A maloo warata baake, tooɲaa le diyaata. Ala be seedeyaariŋ. Dukare paatiyo la alifaalu ye, paatiyo la executive kumandi Dukare ye i londi siloo kaŋ. Nte be PPP. Ŋa n na fondinkeyaa bee ke PPP. N na maŋ a je PPP la National Executive kono. N naata APRC fo sanji 20 niŋ feŋ. N na maŋ wo je APRC la National Executive kono. Niŋ n naata tara NPP kono, n naata a je kuwo be ke kaŋ wo ɲaama. Woto n maŋ ɲaŋ na tu la deyiriŋ n na keebaayaa kaŋ, n ɲanta wuli la ŋa meŋ loŋ aniŋ n na yaamaroo n si wo dii jee. Muŋ ne naata ke a jaakaloo ti? Ko ŋa a fo ɲaameŋ, ite ɲinnu moyi le ye i duŋ ɲoo la kuu la meŋ mu paatiyo la ɲaato taa kuwo ti. Waati waati n na palaasoo, n na kodoo. I ye kodoo dii kaari la, a ye a ke teŋ. N na palaasoo kaari niŋ kaari be wo le nooma. N na palaasoo damma, ite la personal interest damma, ali lafita moolu la paatiyo tiɲaa la wo le la. Ali ɲanta ali faŋ juubee kuu la NPP la National Executive. Muŋ ne ye a tinna NPP la alifaalu bee, NPP la palaasitiyolu, muŋ ne ye a tinna i bee te bo noo la Sirifo Sonko la, Honorable Sirifo Sonko, former chairman, outgoing chairman, meŋ be Brikama Area Council? Muŋ ne ye a tinna paati diŋo bee te bo noo la wo la? Biriŋ Sirifo Sonko ye a je ko ate la makaamoo, ate la palaasoo, niŋ wo le bi naa kawwaaliyo samba la naŋ paatiyo kono, woto nte ye n na palaasoo seyindi le ɲiŋ kamma, paatiyo la kiliŋ ɲooyaa wo si sabati. Muŋ ne ye a tinna NPP diŋolu bee te ke noo la wo ɲaama? Nte Lambala Sawo Kunkoloo, Sirifoo be palaasoo bula la luŋ meŋ, a maŋ diyaa n ɲe. Bari biriŋ a ye palaasoo bula, a maŋ kumandi, nte le ŋa a kumandi, n ko a ye bari Sirifoo waayi. A ko n ɲe ko Uncle Lambala, a ko n ɲe ko NPP le warata nte ti. Anduŋ ŋa a je ko ɲiŋ mu kuu le ti, niŋ n maŋ bo palaasoo to, a be kawaaliyoo le sambara naŋ paatiyo kono. Wo le ye a tinna a be jara la n ɲe ŋa bo jee, ŋa n na palaasoo dii paatiyo la. Kambeŋo niŋ teebeŋo niŋ kambeŋo niŋ teebeŋo ye sabati noo NPP paatiyo kono, kaatu NPP le warata paati diŋ kiliŋ kiliŋ na bee ti. Muŋ ne ye a tinna NPP diŋolu, NPP la National Executive Committee, muŋ ne ye a tinna alitolu bee te ke noo la ko Sirifo Sonko? Niŋ makaamoo be i bulu, makaamoo meŋ ye a loŋ ko, ite ye a loŋ ko wo makaamoo, wo taa niŋ a taabaliyaa be fitinoo le wulindi la paatiyo kono. Muŋ ne a te jara la ite ye i la wo makaamoo seyindi? Muŋ ne a te jara la ite ye i la wo makaamoo? Yaa, alitolu la individual interest dammaa, ali la personal interest dammaa. Niŋ ali maŋ i ceekuu janniŋ 2025, 26, billaahi, ali be moo kende jamaa le bayi la NPP kono de. Haa, because this is spoiling. I buka understand muŋ ne faŋo be keriŋ. Tooɲaa, ali ka tooɲaa fo jee. Yee, amma, n ko, yee, National Executive. Alitolu la Sonko, moo 13, moo 14, moo 15 be. Yee, wo be kafoo meŋ kono, kawaaliyo te baayi noo la wo to. Bari alitolu le taata loo ali executive committee wo londi. Ali maŋ daŋ wo la, ali taata ali executive forum wo londi. Niŋ ali dunta ɲoo la wo executive forum to, muŋ ne ka wo audiolu funtindi banta duniyaa bee ka a lamoyi, a ka duŋ n na jawolu, ca parti moo doolu mennu niŋ i maŋ tara parti kiliŋ, wolu ka wo audiolu soto noo ɲaadii le? National Executive Committee ɲanta funti la i ye wo fo moolu ye. N maŋ a fo Sulu Saji maa be National Executive Committee. Bari woto moolu be National Committee meŋ ye a loŋ ko i maŋ jara puru ka tara wo palaasi siifaalu to. Tooɲaa le diyaata Ala ye, ali ŋa tooɲaa fo ɲaa, a koo jaakale warata baake. Meŋ naata a bee wara ko ŋa a fo ɲaameŋ. I buka soŋ ka paatiyo la ɲaatotaa kuu la de. Paatiyo la teebeŋ kambaŋo Sonko buka ke i la. Itolu ka soŋ ka meŋ na wo le mu ɲiŋ ti waati waati kodi kuwo aniŋ n na makaamoo. Yee, moolu be Gambia bankoo kaŋ mennu ye a loŋ ko i maŋ ke National Executive Committee member ti. A ka sanji 12 sii niŋ Barrow maŋ ɲoo je. A ka jara i ye i ka i la dalasi wuli 10olu, wuli 20olu, wuli 100olu bondi, i ka a duŋ paatiyo la kuwo kunna. Atolu be paatiyo la palaasoo to. Atolu be paatiyo la palaasoo to, palaasoolu maŋ naa kaaɲaŋ noo ali fee. Yee, ali ka ɲoo saba palaasoolu la, ali ka ɲoo saba kodoolu la. Fo ali ka funti, ali ka ɲoo ne, ite mu cakoo le ti, ite mu bandiyo le ti, ite mu rebeloo le ti, ite mu, no, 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 a jaakaloo warata baake. It's very sad. NPP nkoolu, Lambala Sawo. Ali ŋa n faŋ juubee kuu, sako NPP la National Executive Committee member. N maŋ jiki la tee ali la kuwo to foloo de. Kaatu hadamadiŋo, hadamadiŋo dammaa. Bari billaahi niŋ a tambita 2023 la, 2024, ali la ɲiŋ daajikoo kiliŋo be jee. Billaahi, wallaahi, tallaahi, la, a be jara la nte ŋa bo NPP. A ko, because ali maŋ paree ka parti, alitolu maŋ paree ka taa ɲaato. Aduŋ sewo ka labaŋo ɲiiɲaata meŋ ti, wo le mu kuu labanbaloo ti. Niŋ ali maŋ ali daajikoo faliŋ, alitolu la maaɲaa be moo kende jamaa la, ali fondi la moo kende jamaa la, kaatu moo la joŋ te moo ti. N be audio kiliŋo jaŋ, fulanjaŋo bula, kiliŋo bula la jaŋ. Niŋ Ala sonta n be n na audio sabanjaŋo samba naŋ puru ka diyaamu bankoo president meŋ ye a loŋ ko wo le mu Supreme Commander of Armed Forces. A daata le mu party leader aniŋ Secretary General, n lafita a ye a la koridaa taa, a ye a puti noo la. Haa, Lambala Sawo, Ala barka, n bi naa tu. والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. Yoo, baadiŋ Gambiyankoolu, NPP supporterlu, NPP la National Executive, National President, President of the Republic, aniŋ party leader, flag bearer, Dembo Bai Force Bojang, aniŋ Honorable Dembo Bai Force Bojang, aniŋ His Excellency President Goodluck Adama Barrow, n na ɲiŋ audio niŋ ali si a lamoyi a si diyaa n ɲe baake. Saayiŋ ŋa a loŋ, ali fanaŋ faŋolu wuli waatoo siita la. Keebaa kuma, Mandiŋ jaloolu ko suutii kuma baloo ka meŋ je, i ko a buka ke kayira ti, inshallah. Ali wuli ali ye diyaamu kafoo kono. Wallaahi, kafoo kuŋo be feeyaa kaŋ, aduŋ kafoo maŋ paree ka ke jamiu Rasulullahi ti laata saasu. Ɲiŋ kafoo maŋ ɲaŋ na janjaŋ na. NPP be Gambia ye daabaa le to. Bari Goodluck Adama Barrow be Gambia ye daabaa le to bii bii. Ala ka a ti ɲiŋ kumbu fuloo ye bo Gambia bii, a te ke la Gambia la kayiroo ti. Moolu ye i ɲaa muruŋ muruŋ ɲiŋ bankuŋ kaŋ bii, i maŋ Adama Barrow je, Gambia la kayira ti. Moolu ye i ɲaa muruŋ muruŋ bii, i maŋ NPP je, aniŋ a la party allianceolu, mennu munta ko NPR, APRC, PPP, GPDP, aniŋ NCP, A ye ka taa fo paati kotoŋolu kaa, Sumaila la paatiyo. Ŋa a loŋ ne ko wolu te ɲiŋ bankuŋ kaŋ, wo nte ɲiŋ bankuŋ na kayira ti. Anduŋ NPP la national executive be maaɲaa meŋ na, niŋ ali maŋ a bula, ali be paatiyo kuŋo feyandi la, ali be paatiyo moo dooyandi la le de. Allah, wallahi billahi, ali dammaalu la infighting waati wo waati, wo le ka m boyindi dulaalu to. Ali keloo bula ali teema, ali la individual, ali la personal interest wo dammaa kaŋ. N kaŋ te ali maŋ tara kele la paatiyo de, moo te kele la Adama Barrow ye, moo te keloo kaŋ Gambia diŋolu ye, anduŋ moo maŋ tara keloo ke kaŋ NPP la executive kono, moo, ali la ɲoo neŋo doodoo maŋ ke, a maŋ ke bankoo kuu ti, a maŋ ke paati kuu ti, a maŋ ke Adama Barrow kuu ti. A mu ali dammaalu la individual interest wo dammaalu ti doroŋ. Nte la palaasoo, n na kodoo. N na palaasoo, kodoo. N ka mennu bee moyi ka ɲoo attaque, musukundaa, keekundaa. A bee ka ke wo le ti, ali ali daa jikoo yelemandi niŋ ali lafita paatiyo ye taa ɲaato. M be tooɲaa le fo la ɲoo ye. M be tooɲaa le fo la ɲoo ye. فقل الحق ولو كان مرا. Ala subhanahu wa taala ko tooɲaa fo hani i be i landi la i ye i kanatee. Moo be meŋ dii la naa tu jee, niŋ palaasi be i bulu a tu jee, niŋ kodoo le be i bulu, niŋ musu ɲimmaa le be i bulu, i lafita a dii la, n faata a la le, bari wo te a tinna m maŋ tooɲaa fo paati diŋolu ye. Ali ka taama ɲaama a maŋ koriki. NPP la National Executive Committee, NPP la National Executive Committee, ali ɲanta ali faŋ koroosi, ali ye ali faŋ juubee kuu. N namana ali ɲoŋo je biriŋ m baa ye wuluu, n namana alitolu doodoo maŋ jara woto ka moolu ye ali tambindi ali ɲaato. Kaatu ko hadamadiŋyaa to, sonkoo niŋ keloo buka baayi. Saawo Kunda n ka sonka le, n ka kele kaabiiloo kono. Bari Saawo Kunda diŋ kuruŋo dammaa le be bo la kaabiiloo kono, i ye naa sii Bantaba to, i ka a fo ntolu la kaabiiloo be tiɲaariŋ teŋ ne, ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne mu, n na suutii kaari, n na deputy suutii kaari, n na n kotoo kaari, n fandiŋ kaari mu jeenelaa le ti, moo kuruŋo le mu, tapalewo le mu, criminaloo le mu, rebeloo le mu, n namana wo je doo to kabiriŋ m baa ye wuluu. Ali ɲanta ali ye ali faŋ koroosi kuu. Moo te n de, moo ti jaŋ de. Moo maŋ moo saŋ ɲiŋ kafuŋ kono, aduŋ moo la kuwo maŋ moo sii ɲiŋ, moo wo moo ye kuŋo, wo le ye sii ɲiŋ kafuŋ kono. Nte de NPP faasaa, billahi wallahi tallahi nalla, nte maŋ NPP faasaa puru Adama Barrow. Nte maŋ NPP faasaa puru Dembo by force. Palaasi kiliŋ tiita NPP, ŋa NPP faasaa puru meŋ na kuwo kaŋ. M maŋ NPP faasaa puru Gambia. Nte be NPP faasaa kaŋ n faŋo kuŋo la kuwo la, n kuŋo. Nte kuŋo la kuwo. Hako, niŋ nte ŋa a moyi UDP, n kijoo le ka n fara fo yeloo ka sunkaŋ. Billahi, wallahi, tallahi, n diŋolu niŋ n na musoolu bee be wo le ɲaama. Niŋ i ye a moyi UDP, i kijoo le ka i fara. 2017, kabiriŋ i ko wii Barrow, suutoo fula, billahi, wallahi, tallahi, nallahi, n maŋ sii noo n na buŋo kono. N kijoo bota. Niŋ ŋa a moyi UDP, n kijoo ka n fara fo yeloo ka sunkaŋ, nte be n faŋo la keloo la. Nte be n faŋo la keloo la. Billahi, nte be n faŋo la keloo la, nte maŋ tara keloo la puru Adama Barrow. Nte ŋa a je ko UDP mu fitina partiyo le ti, dictateur partiyo le mu, aduŋ i saŋarata le, i aggressive ta le. Niŋ i maŋ ke UDP nkoo ti, horoma te i bulu, buuɲaa te i la, i si i baa neŋ, i ye i faa neŋ, anduŋ niŋ i kaɲeeta i be i wuree le, i be i buŋ ne, i be i dooyaa la, niŋ i maŋ taa maŋ be i si ɲapinoo kaŋ i ye i faa. Nte ŋa UDP je wo le ɲaama. Wo le ye a tinna nte be keloo ke la, nte be n na keloo le la. Nte maŋ tara moo la kele la, n maŋ tara kele ke la puru Adama Barrow. Nte be keloo ke kaŋ puru n faŋo le. Bari NPP la National Executive, ali sii ali ye ali faŋ koroosi kuu, musu kundaa, kee kundaa. Ali be ɲaameŋ, wo nte partiyo buka taama wo ɲaama. Politique partiyo, a namananta, bari hani kaabiiloo buka taama wo ɲaama, hani saatee buka taama wo ɲaama, sako banku bee kafoo. Niŋ alitolu ye kaywaaliyo soto, kaywaaliyo mu neecoo le ti hadamadiŋ kundaa to. Sonkoo mu neecoo le ti hadamadiŋ kundaa to. Bari alitolu le ye a taa, ali ye ali la bankoo ye alifaa kafoolu ye jikita le, ye ali tombo ye ka doolu faa ali ye, doolu maŋ kata faa, ye ali ka kafoo kono, ali be jee. Alitolu dammaa naata wakila ali ko ali ŋa tara n na forumoo loo, meŋ mu National Executive Committee. Woto wo National Executive Forum, niŋ ali ye ɲoo neŋ jee, wo audio niŋ a tara ali bee mu kaŋ kiliŋo le ti, ndaa ali be bankoo le ye, ndaa ali be partiyo le ye, ndaa ali be Goodluck Adama Barrow le ye, wo audio ɲanta wo daŋ na wo executive le kono. Muŋ ne le ka audio bondi, mennu ka audio ke, wolu le ka a funtindi baŋ? Fo hani ite ye audio ke, i ye moo neŋ, ite maŋ a funtindi, i ye a funtindi? Bari partiyo la executive diŋ doo le be tara la jee, meŋ be i la audio funtindi la baŋ? N lafita wo le loŋ na, muŋ ne be keeriŋ? NPP nkoolu, ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye de. Niŋ ali maŋ i ceeku, ali be partiyo semboo dooyandi la bankoo kaŋ ne de. Moolu lafita Goodluck Adama Barrow la baake kaatu ko moo kendoo le mu. Bari a ye mennu taa i ye ka a la palaasoolu dii jee. Atolu 2018, 2019 kabiriŋ partiyo loota. 2019 kabiriŋ partiyo loota, president faŋo le ye a la jiki moolu tomboŋ, a ye i ke palaasoo to, a ye i dii moolu la. Moolu ye a accept, i bulata ali nooma. Waatoo siita ali bee wulita tukuŋ, ali ko ali lafita ali la palaasoo la. Moolu ye ali tomboŋ tukuŋ fanaŋ, i ye i la palaasoolu karafa. Ali naata muru, ali be partiyo diŋo bee dooyaa kaŋ, ali be parti diŋo bee. Kaatu ko niŋ i ye ɲiŋ National Executive Committee member neŋ, i ka parti diŋo bee le neŋ. Hani president faŋo i maŋ a daa bondi jee, kaatu president le ye wo maarii tomboŋ kunuŋ, a ye palaasoo dii a la, moolu naata bula a la wo tomboŋ doo nooma, a ye wo maarii murundi a la palaasoo to. Niŋ i ye wo neŋ, i ye président tu mintoo la. I ye a dooyaa, i ye président tu mintoo la. Woto niŋ ali ye ɲoo neŋ, ali ye ɲoo dooyaa. Ali la ali la ɲoo neŋo niŋ ali la ɲoo dooyaa. Ali a dandi ali la forumoo kono, ali ka a naa funtindi, ali ka a janjaŋ, ali be moolu faa la maloo la. Aniŋ minnu be ali la foroyaa te moo ɲaato. Ali maŋ moo saŋ ka a bo, ali maŋ juloo bula moo nuŋ na, ka a saba ka a dundi UDP, atolu la kuu maŋ moo sii NPP. Moolu la kanoo Adama Barrow la, aniŋ moolu la banku diyaa, aniŋ ɲantoo le be ntolu bulu puru ŋa tara parti to. Wo le ye a tinna moolu tarata parti to, bari ali maŋ moo samba naŋ ɲiŋ parti to, ali maŋ moo sii jee. Janniŋ i be diyaamu la i ka a fo ko ntolu le parti loŋ, ntolu le parti loŋ. Parti meŋ ite le ye a loŋ fo i lakutata. Saayiŋ ite naata ka funti, funta banta, i ye kudaata, i be wo partiyo la pii le boyindi la, ite la wo parti noo a nafaa le. I diyaamuta i ka a fo ko ntolu le niŋ Adama Barrow be jaŋ 2016. Tooɲaa la, nte maŋ n na kartoo fayi Adama Barrow 2016. Bari moo wo moo ye i la kartoo fayi Adama Barrow 2016 Gambia kono, n si n buloo wulindi, moo maŋ kartoo ke NPP meŋ siita minti la. Aniŋ n si n buloo wulindi le, n si a fo. Woto ŋa ntolu le partiyo loŋ, ntolu le partiyo loŋ, nafaa te wo la. Ali ŋa partiyo kanu, ali ŋa partiyo dedaa, ali ŋa partiyo dedaa, ali ŋa partiyo samba a ye taa ɲaato, ali ŋa moolu kendi kiliŋ ti. Bari i ye i la koridaa meŋ loŋ, ite faŋo be bula la wo koridaa to, i ye a janjaŋ de, i be koridaa diŋolu farandi la, i be moolu neŋ na, i be kuwo bee ke la. Ite la wo parti loŋ, nafaa le be wo la baŋ? Nafaa te ite la parti loŋ la. Janniŋ i be diyaamu la i ka a fo ko ntolu le mu foundation ti. Ntolu le mu foundation ti. Ntolu le partiyo form. Founding members ɲolu mu ntelu le ti. Ite le mu founding members. Bari niŋ independent candidate doo taata Dawda, ite le ka a londi jee. Ite le ka a face against your own party. My friend, niŋ i ye ɲoo neŋo moyi Dawda, ite le ka ɲoo neŋo ke against your own party members. Saayiŋ ite la wo parti diŋo, parti loo, a nafaa le? Saayiŋ i maŋ toodiyaa soto jee. Deenaanoo, niŋ i ye a bambu, biriŋ seloo tiloo boyita, niŋ i ye a boyindi, ite la bamburoo, moolu buka wo fo, i la boyindiroo dammaa, moolu ka wo le fo. National Executive Committee, ali ali faŋ koroosi. Ali ali faŋ koroosi. Nte maŋ jiki la tee ali la kuwo to foloo de. Kaatu hadamadiŋyaa le be teŋ. Niŋ a meeta ŋa a loŋ fo ali si sii noo, ali ye kacaa, ali ye ɲoo moyi, ali ye ali daajikoo yelemandi, ŋa muru ŋa partiyo dookuu ŋa taa ɲaato. Bari niŋ ali maŋ wo ke, ali be moo kende jamaa la bayi la NPP de. Anduŋ a be ke la nte fanaariŋo ti Lambala Sawo. Billahi wallahi tallahi na lansi audio denjaŋ. Moo kana a miira n kaŋ faata, n diyaamu ɲaa le mu ɲiŋ ti. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. N be na ɲiŋ audio fuloo la, ala baraka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Lambala Saho for NPP. Ŋa ali bee kontoŋ ɲiŋ tilibuloo la, baadiŋ lem Abdullahi Sankare. Ba Lambala Saho Abdullahi Sankare. President Barrow Abdullahi Sankare. Alhaji Lambala Saho, a baraka baake. A baraka, wallahi, kunuŋ suutoo. Kunuŋ suutoo. Ŋa Maimuna Sise Dabo la message lamoyi. Ka muruŋ ka Bayi Sankare la message lamoyi. Aniŋ Alhaji Bambo Lem Barrow doroŋ. Aniŋ audio doolu meŋ ye a loŋ ko diaspora. N na miiroo kunuŋ suutoo ŋa meŋ miira n ko moo meŋ ɲanta funti la ka National Executive waranto His Excellency President Adama Barrow ka diyaamu ɲiŋ kuwo la, m maŋ moo je Gambia niŋ a maŋ ke Lambala Saho. Jusoo sumayaata baake. Nte koyi Ala ko tooɲaa, nte jiki la teeta la. Ɲiŋ waatoolu kono nte jiki la teeta la NPP la kuwo to. Muŋ ne mu problème, muŋ ne nte jiki la tee? Partiyo diŋolu bee ka fo, ka bo Secretary General fo duuma National Executive muumee muumee bee, bee fewu. A bee be deeriŋ. A bee be a fansuŋ interestoo nooma. A bee ko a bee la poosoo, i la palaasoo. Partiyo be tee kaŋ. A jakaloo warata National Executive mennu ye a loŋ ko i bi jee. Meŋ ye a loŋ ko i be ɲiŋ partiyo interestoo nooma, partiyo la ɲaato taa nooma, comme His Excellency President Adama Barrow, a ye ŋaniyo meŋ soto ɲiŋ partiyo ye, ɲaato taa meŋ soto ɲiŋ partiyo ye. A be biroo loo la bankoo la regiono bee to ka a fo partiyo la future a nana maŋ ke. Yaya Jammeh ye miliyoŋ wo miliyoŋ soŋ le mara. Ala maŋ Yaya Jammeh harijee, a ye biroo kiliŋ siŋ loo Gambia tonkoŋ naanoo bee ka a fo ɲiŋ ne mu APRC la biroo ti. Sir Dawda Kairaba Jawara fanaŋ be wo le ɲaama. Ɲiŋ national UDP party 27 years a maŋ a soto. Ɲiŋ parti diŋolu, Ali ŋa His Excellency President Barrow juubee ka a fo a ye kanoo meŋ soto party. Niŋ a tara President Barrow dammaa, dammaa, dammaa le mu, a be a fo la le haa nte two mandat ŋa a soto. A maŋ ke noo n be naa three mandat soto la. A te a miira la. Mais partiyo ɲiŋ loota ate le la waatoo kono, ate le mu secretary general, a ye ŋaniyo soto kap. Muŋ ne ye a tinna parti diŋolu fanaŋ te ke la komi President Barrow? Moo-wo-moo be i la interestoo nooma, moo-wo-moo be palaasoo nooma, a fansuŋ poosoo. Lambala Sawo, a baraka baake. A baraka, a baraka, Ala maa i siimaayaa la. Wallahi, Lambala Sawo, niŋ i baluuta, i ye meŋ baluu, niŋ i ye a ɲoo baluu, a be hadamadiŋolu nafaa la baake le, parce que i la baluwo bee, i ye a bee ke kayiroo le ti tenkuŋo aniŋ ɲaato taa. Aduŋ niŋ i siimaayaata fanaŋ, a be moolu nafaa la baake le. N be Ala daani la subhanahu wa taala, Ala maa i siimaayaa la, Ala maa i siyo kafu la, Ala maa i siimaayaa la, i ye siyo kafu m bee tara i nooma, inshallah. Ŋaniyo meŋ be i to President Barrow ye aniŋ NPP ye, aniŋ Gambia ye, duniyaa bee le ye a je. I la ɲiŋ kumakaŋo nte jusoo jii, sari ŋa a miira His Excellency President Barrow audio ɲiŋ be futa la a la. I ye a loŋ kuu kiliŋ bi jee, niŋ i ye a tara komi i diyaamuta National Executive ye, i te soŋ na ɲiŋ kumoo ye futa president la. Melu ɲanta a futandi la a la, a si ke noo niŋ a tara National Executive moolu le ɲanta a futa la a la, a si ke noo i te a futandi la a la. Parce que i diyaamuta itelu le kaŋ. A maloo wara baake le ɲiŋ waatoo kono, a maloo wara baa, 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 ɲiŋ parti baa, baa. Tuma doo, sometimes nte ka a miira le, n ka partiyo ɲiŋ warata le, ntelu le be marariŋ. A si ke noo, wo le ye a tinna. Mais ɲiŋ waatoo kono, n na mayinoo bota wo kaŋ ne, ka a fo haa, non, haasidiyaa, ɲoo haasidiyaa. I ye a loŋ, député karte fayoo tambita, nte funtita. Nte ko, ɲiŋ feeleyo meŋ ŋa a ke député karte fayoo, National Executive la feeleyo le mu. Moolu funtita, haa, ali kana National Executive, i be i la dookuu kendoo la le, i be feŋ, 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 i be teŋ, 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 i be taŋ, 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 taŋ. Moolu deeta. Kansuloo karte fayoo naata koteke, feeleyo meŋ naata, nte funtita n ko, National Executive problème bi jee. Kambeŋbaliyaa a bi jee. Fansuŋ intéressoo, kuŋ kiliŋ nafaa, poosoo, i bi jee wo le kaŋ. Niŋ i ye ɲiŋ problemolu je, moolu be wosi kaŋ, i be promission fiiloo dii la, i buka feŋ naati itelu ye. Moolu be wosi kaŋ waati wo waati, musu kafoolu niŋ fondinkoo kafoolu. Tundoolu, i be NPP, i be promission fiiloolu, i be a ke la moolu ye. So n bota wo to n naata ɲiŋ mayoral electiono fanaŋ. Kuu le bi jee de, National Executive kuu le bi jee. Surtout Kombo Tubaabu Bankoo aniŋ West Coast. KMC aniŋ West Coast aniŋ Banjul. Problemoo be dulaalu bee to de, mais ɲilu problème baa kataŋo be jee. Ali ŋa diyaamu partiyo ye. President Adama Barrow a ye ŋaniyo soto ɲiŋ partiyo ye. Ali kana kuŋ kiliŋ nafaa je ɲiŋ partiyo ye. Ali kana palaasi kuwo je ɲiŋ partiyo ye. Konnantayaa ɲiŋ NPP ɲiŋ palaasi kuwo le mu. N baadiŋolu, diaspora, ali m bee ye a loŋ ne meŋ be keriŋ diaspora la congressoo kuwo to saayiŋ. Diyaamoo meŋ be keriŋ, UDP nkoolu ka meŋ fo diaspora, NPP ye saayiŋ. Hani saayiŋ, moo a keta naŋ 1 month saayiŋ, kuwo ɲiŋ maŋ fix noo. A ye nte jaakali baake le, muŋ ne mu problemoo ti? Diaspora la ɲiŋ problemoo, a maŋ fix saayiŋ, hani saayiŋ problemoo be keriŋ. Diaspora keta, i talanta, i keta fula ti. Doolu sonta congressoo la, doolu so a maŋ ke congressoo. I ko a keta ɲamboo le ti. Woto muŋ ne ye wo ke? Deputy party leader ye wuli, a ye taa diaspora, a ye taa congressoo ke jee. Wo congressoo maŋ, moolu maŋ wo muta congressoo ti, muŋ ne ye wo tinna? A wulita a faŋ ne baŋ, aniŋ by dembo by force maŋ diyaamu, waranto aniŋ Excellency President Barrow maŋ diyaamu, a wulita a faŋ ne, a taata baŋ, m maŋ a loŋ. Woto ali ŋa ɲiŋ kuwo kisikisi, diaspora problemoo bi jee de, Gambia kono, n na partiyo kono problemoo. Lambala Saho, i la ɲiŋ kumoo kummaayaata baa le. Ite mu moo meŋ be komi ite, i wulita i diyaamuta ɲiŋ kuwo to, ŋa a jiki le ka a fo. Kunuŋ kunuŋ m be miira la n ko atelu ɲoo le ɲanta wuli la ali ye diyaamu, président wala a la diyaamu kaŋo moyi, national executive ye a la diyaamu kaŋo moyi. Kunuŋ kunuŋ m be a miira kaŋ m be dookuu dulaa. Kabiriŋ ŋa i la audio moyi doroŋ, i ye safeeroo je, n ko alhamdulillah, tumoo m maŋ i la audio faŋo lamoyi. N ko alhamdulillahi rabbil alamin. N kontaanita, n sewoota, i funtita ɲiŋ kumoo to. Ŋa a miira i maŋ lafi palaasi la national executive, i maŋ lafi palaasi la NPP, mais i ye NPP kanu ka tambi moo bee ti. I ye Président Barrow kanu ka tambi moo bee ti. Ŋa a loŋ ɲaadii le, Lambala Saho, Alhaji Lambala Saho, n teerimaa, ŋa a loŋ ɲaadii le, Badibu yelemata saayiŋ. Badibu a yelemata saayiŋ. Badibu keta ruling party ti, bota opposition yaa to. I ye a yitandi moolu la n na président Sel, i niŋ Sunkun Siŋaate, aniŋ Badibu bee. Ali ye a yitandi moolu la. Muŋ ne keta? Badibu fele bii, président Sel, Badibu ye kartoo meŋ fayi His Excellency President Goodluck Adama Barrow ye, Mighty NPP, Badibu a keta Mighty NPP ti, a warata. Na National Assembly election, ntelu le boyindiroo ke jee NPP, Ala Lambala Saho, Ala la deemaaroo, aniŋ Ala la dorokutoo, a ye meŋ ke jee. Fo kansuloo kartoo fayoo fele, a fele 11, hani feŋ kiliŋ maŋ tara m bulu jee. Ŋa jelu le bondi? 11, wo mu dookuu baa kataŋo le, ali ye a ke. So, chairmanoo fele, n naata wo fanaŋ soto Badibu. Lambala Saho, i ye ɲiŋ patiyo kanu baake le, aduŋ i maŋ lafi palaasi la, i be i la kodoo tiɲaa kaŋ. Muŋ ne ye a tinna atelu national executive o, atelu be kodoo nooma doroŋ, doroŋ, doroŋ? Ali ye kodoo taa président bulu, ali buka a futandi moolu la. National executive moolu daa jamaa le bi jee, kodoo i ka a taa président bulu, i buka a futandi moolu la. Wo le konnantayaa niŋ faasidiyaa be ali teema. Ali kana kuŋ kiliŋ nafaa je. Ite ye a loŋ ne niŋ i ye katoo ke ɲiŋ patiyo, kunuŋ saama i be ke la muŋ ne ti wo patiyo kono, i maŋ a loŋ, fo i be ke la flag bearer ti baŋ? Ali kana kuŋ kiliŋ nafaa juubee. Moolu be, hay, a national executive, moolu bi jee, bulu jee. UDP-nkoolu ka ɲiŋ fo le, Bamba Maasi, a ye a fo le, a ye a fo, a ye a fo, a ye a fo. A to duŋ ɲiŋ meŋ te keeriŋ, Pa Modou Bojang, a ye ɲiŋ kumoo fo le. Aduŋ a dammaa de, Sankala Maro, aniŋ moo jamaa, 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 jamaa ye ɲiŋ kuwo fo le, ka a fo NPP la national executive, itelu ye insider soto jee. Aduŋ insider maŋ ke moo kenseŋo ti de. Mennu ye a loŋ ko luŋ wo luŋ aniŋ Président Barrow ka diyaamu le. Luŋ wo luŋ aniŋ Président Barrow ka, Excellency Président Barrow ka diyaamu le. Président Barrow fee, ɲiŋ ye NPP kanu baake le. A ye ate kanu baake le. A ye a tara aniŋ président ye meŋ wo feŋ kacca, Ousainou Darboe ka a moyi le. A ka a faŋ kende ka a fo a ye NPP kanu le. A ye a tara a be NPP tiɲaa kaŋ duuma. Aniŋ président ka diyaamu le, a président fee, a la ŋaniyo be a fee, a ŋaniyo be NPP fee. A be national executive, itelu le ye a fo. Itelu le ye a fo de. Moo kiliŋ te, moo fula te, moo saba te. I ko insider le bi jee, a maŋ ke moo kenseŋ ti de. Moo baa kataŋo a be NPP, Mighty NPP la partiyo kono. Aniŋ président ka diyaamu le every single day. Wolu le ka NPP la kuwo link ka taa. Aduŋ président te a loŋ na ka a fo ɲiŋ moo kaari le mu. Fo Ala ye a maarii ŋaɲaari luŋ meŋ na. Président te a simba la ka a fo a be ke la meŋ ti, a te a sika la. Nte maŋ tara jutu ne ye a semba, fenkoo sika samba la niŋ président teema de. Ali ŋa tiliŋ, ali ŋa ɲiŋ partiyo juubee. Niŋ i be NPP, tara NPP, niŋ i maŋ tara NPP, please, i ye partiyo bula i ye taa. Kana tara NPP le ka a fo nte maŋ interest soto, niŋ m buta NPP ŋa président tiɲaa, ŋa partiyo tiɲaa. I ye meŋ ke NPP, niŋ i futata kotaawe, ko luŋo meŋ na i naa sii, i ye a bee saata. Hadamadiŋo, niŋ i be meŋ to, i tara wo to, niŋ i maŋ tara meŋ to, bo jee. Ali kana baŋ NPP, ali ke ntelu batandi le. Nte bii wo bii i maŋ a je nte deeta le tak tak, m buka diyaamu. Maloo wara baake le NPP ɲaameŋ, i be ɲaameŋ ne. Diaspora problemoo bi jee. Feŋ wo feŋ maŋ diyaamu wo kuwo to. Hani saayiŋ wo kuwo be, a be moolu jikka la tee la waati wo waati, be NPP kuwolu be jii la moolu la sondomoo to. Président Barrow dammaa kanuwo, wo le be moolu to. Mais NPP la exécutifolu moolu, ali maŋ taa kuu de. Ali maŋ tara taa la kuu de. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye, lambala sawa baraka. I maŋ tara taa la kuu de. Kunuŋ, breaking news, Panjai la forumoo kaŋ. Nte ye ɲiŋ audiolu moyi, Bai Sankare niŋ Alaye Bambo Leŋ Barrow doroŋ. Na forumoo faŋo kaŋ, na moobaalu bi jee, i se nendiro audio taa ka a samba jee, wo audiolu buka delete. Moo buka funti ka wo diyaamoo kaŋ ka a fo NPP diŋolu, ali kana, m be National Executive moolu le la. Breaking news la forumoo kaŋ moo jamaa le bi jee. Breaking news Panjai la forumoo kaŋ, ŋa a lamoyi jee le, maŋ dulaa koteŋ loŋ. Nte ye ɲiŋ la audio ɲiŋ lamoyi jee le. Breaking news, executive moo jamaa le bi jee. Alaye Bambo Leŋ Barrow katalaa baa, katalaa baa, kaŋ faata kunuŋ, a nendiroo fo, nendiroo meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ. A be patiyo samba la ɲaato. Bai Sankare fanaŋ be wo le ɲaama, katalaa baa, mais a fanaŋ niŋ a wulita diyaamoo la, a ka kumoo le fo, kumoo meŋ ye a loŋ ko a maŋ beŋ. A buka n samba. UDP, niŋ i ye a je Ala ye UDP ke teŋ, i la nendiroo ɲiŋ faniyaa baa kataŋo ɲiŋ mu kuma jamaa, jamaa, jamaa. Wo le ye UDP ke teŋ. Ali n kana bula UDP daaji koota, m be n na patiyo tiɲaa la. Ŋa Bemba Dramé la kumoo moyi jee, a diyaamuta jee, Alaye Bambo niŋ fenke teema. Bemba Dramé maŋ ke executive moo ti de. Parti la supporter baa le mu, a be a niyo faa la patiyo ye, a be a kodoo tiɲaa la patiyo ye, place maŋ tara a bulu patiyo ɲiŋ kono. Ŋa ate la diyaamu kaŋo moyi jee, a be Alaye Bambo niŋ Bai Sankare sabari kaŋ. Nte maŋ Bai Sankare loŋ, nene maŋ a je. Maŋ Alaye Bambo loŋ, nene maŋ a je. Alaye Bambo duŋ domandiŋ, niŋ a ye dookuwo ke domandiŋ duuma ɲiŋ, niŋ a be diyaamu la. Mais Bai Sankare, nene maŋ diyaamu. Mais Alaye Bambo, a si ke noo niŋ a be ka diyaamu la domandiŋ. Mais m maŋ a loŋ. Mais kunuŋ, Ala ko tooɲaa, tooɲaa, niŋ a tara m maŋ Bemba la diyaamu kaŋo ɲiŋ moyi, a ye n silandi baake le. A ye n silandi. National Executive moolu be ɲiŋ forumoo kaŋ, Bemba le funtita, a diyaamuta ɲinnu kaŋ. A ko niŋ i ye a je, a maŋ taa ali ye duuma, aduŋ ali be taa ali ye duuma, niŋ i ye a je a maŋ wo ke. Niŋ a ye a diyaamuta alitelu dammaalu la, audio ɲiŋ buka janjaŋ. Wo le ye a tinna a funtita forumoo ɲiŋ kaŋ ka diyaamu, moolu jamaa si a moyi, i si audio ɲiŋ janjandi, a si ke noo sababoo ti, moo te funti la koteke, waranto i te kuu ke la ɲinnu teema koteke. Wo le ye a tinna, wo le mu sali daliiloo ti, a funtita banta, a diyaamuta ɲinnu ye forumoo kaŋ. A ye a loŋ ne a be taa duuma fanaŋ. A ye a loŋ ne a be duuma taa, a be taa ɲinnu ye duuma. Wo to ite meŋ National Executive, i diyaamuta ɲinnu ye duuma. Muŋ ne ye a tinna i te funti la banta? I ye diyaamu ka a fo NPP diŋolu ka taa bii. Niŋ a tara kaŋo be nte bulu NPP bii ka taa bii. Niŋ moo wo moo i funtita i ye audio bondi, nendiroo be a kono, m be i bula la patiyo kono le, waranto m be ɲiŋ ne laa la i kaŋ. Patiyo la agenda maŋ lafi ɲiŋ na. Muŋ ne ye a tinna ali te funti la? N si a janjandi n na forumoo kaŋ, ŋa a lamoyi, m bee be deeriŋ. I be muŋ ne fo la saayiŋ, NPP fanaŋ ke la, i si fanaŋ ke la nendiri kafoo le ti. Parce que moo kummaa baa le be ɲiŋ forumoolu kaŋ. Ite ye ɲiŋ audio lamoyi, i be muŋ ne miira la? NPP fanaŋ keta teŋ ne. Ntelu dammaa le be ɲoo attaque la, m be ɲoo baa neŋ kaŋ teŋ. Moo doolu bi jee, niŋ i ye a moyi doroŋ i be jiki la tela la, a si ke noo i be i la forumoo, i be jii la NPP la kuwo, parce que moo jamaa naata, Bemba ye a fo kunuŋ. A ko moo jamaa naata NPP, kuu wo kuu ti Adama Barrow la kanuwo, aniŋ NPP fammajiyo miŋ bi jee, sabaroo miŋ bi jee moolu bulu. Wo le ye moo jamaa naati, i maŋ politikoo noo, i maŋ tara politikoo to. Ɲiŋ ne mu i la first time i naata politikoo, Bemba ye a fo kunuŋ. Wo to National Executive, niŋ kuu keta patiyo to, mais m maŋ a loŋ jumaa le mu patiyo la diyaamulaa ti. So, tuma doo nte ye a miira comme duu saanoo le mu. Parce que kuu jamaa duu saanoo le ka funti, a ka a seneyandi. Nuŋ to nte ye a miira duu saanoo le mu patiyo la diyaamulaa ti. Yara faŋo nuŋ to a ka katoo ke patiyo kono, palaasi maŋ tara a bulu. Saayiŋ ne a ye palaasoo taa, a keta organizing secretary. Jumaa le mu patiyo la diyaamulaa ti? Nte nene maŋ a moyi a be diyaamu la patiyo la kuwo la pati diŋolu teema. Ka kuwo kendem ka a fo maŋ ɲaŋ na ɲiŋ ke la, moolu bee ye a moyi. A maŋ ke duuma ti de. Niŋ moo taata ɲilu ye duuma, i ye diyaamu ta ɲilu ye, i maŋ funti santo. Ntelu be a loŋ na ɲaadii le. Moo koteŋ, i te a ke la ɲaadii le. Saayiŋ ɲilu ye ɲiŋ ke, a wuriyo janjanta mo NPP la promoolu bee kaŋ. I ye a miira moo koteŋ te a ke la koteke le ko, naa niŋ moo sonkoo soto, a be a ɲoo ke la le koteke, ka funti ka a baa neŋ ka feŋ ka a janjandi promo, parce que niŋ a ye a janjandi, na executive moolu bee be promo kaŋ, moo buka a kendem. Patiyo be taa la ɲaadii le ɲaato? Ali ŋa ɲoo ɲininkaa, n baadiŋolu. Nte maŋ tara moo jalayi kaŋ, n maŋ tara ali too tiɲaa kaŋ. Komi n bee lafita ɲiŋ patiyo ye taa, n be taa élection ne be wali la 2026. UDP nkoolu be paraliŋ, i be paraliŋ paroo bee la. I fele, i be a fo la président te le loo la, i be a neŋ kaŋ. Ite le right soto miŋ ti wo le ka a fo président te loo la. Muŋ ne be a tinna président te loo la? Woto kabiriŋ wo kuwo keta aniŋ bii teema i ye président wo neŋ, jumaa le funtita NPP la national executive ye kuwo ɲiŋ kendeŋ? Ka a fo Ibrahima Dibba niŋ Bamba Masinjol niŋ Pa Modou Bojang niŋ Mamadou Sabally ye ɲiŋ kumoolu bee saata. Muŋ ne ye a tinna i be wo kumoo fo la? National, itelu maŋ ke MP, ntelu le, luwaa maŋ ti jee a ye meŋ ye a bali. Ibrahima Dibba ye président wo neŋ ne, a ye a family neŋ, i ye a samba IGP. Niŋ i ye a je a muruta a kaŋ koteke, i maŋ feŋ ne ke a la. Niŋ i ye a je a muruta a ye président wo neŋ koteke foloo, a ye président wo la family wo bee neŋ, aniŋ président wo a neŋ, i ye a samba IG, i ye a naata, i ye a ɲininkaa. I maŋ a sindi dulaa kiliŋ waati jamaa. So niŋ a muruta wo kaŋ koteke, ali ŋa IGP ɲininkaa baŋ, muŋ ne bi jee? Muŋ ne bi jee baŋ? National executive, jumaa le funtita a diyaamuta wo kuwo la? Ali ko, atelu ko ali ye président wo kanu le, jumaa, ali be ali fansuŋ interest le nooma baŋ? So NPP be taa la ɲaato ɲaadii le, i ye président wo wuli, i ye ɲiŋ kuma siifaa fo ka président a te loo la, a te loo la, niŋ a loota, janniŋ a be futa la State House, a be tambi la fuloolu le kaŋ. Ibrahima Dibba wo toolee maa ɲiŋ kuma kuɲu kumoolu fo. National executive bee be teeriŋ. Niŋ a maŋ ke Alhaji Lambala Saho niŋ moo jamaa le ye a jaabi. Jumaa le be national executive a bota a funtita a ye Ibrahima Dibba jaabi? So i ye a miira Ibrahima Dibba wo kumoo a be a stop la le baŋ? A be a fo kataŋo le luŋ wo luŋ, waati wo waati. Parce que a ye a loŋ ne, niŋ ate diyaamuta, melu maŋ tara executive, wolu le ka a jaabi. Melu be executive, a bee be deeriŋ. Woto ate la place executive a nafaa le. Ka taa président wo yaa, nte moo saba le be, ŋa yaayi compagnie 30 le soto jaŋ, ŋa yaayi compagnie 300 le soto jaŋ, ɲiŋ saatee kaari moo 2000 le naata nte nooma. Ka taa président wo ye ka wo kumoo fo a ye doroŋ. Ali la nafaa mu wo le ti baŋ? N taata jaŋ ŋa ɲiŋ kori jamaa le spend jee. Ɲiŋ yaayi compagnie jamaa le naata n kaŋ, i ye faayaa dii n na, i ye n ke fenke, i ye n ke ɲiŋ ti, n ŋa ɲiŋ ne spend. Wolu buka ntelu maakoyi. Ali funti, ali diyaamu Gambia diŋolu, ali funti, ali diyaamu NPP diŋolu, muŋ ne mu NPP ti? NPP la agenda mu muŋ ne ti? NPP diŋolu bee si a loŋ muŋ ne mu agenda ti. Atelu ɲaatonkoolu maŋ tiliŋ, problème be ali teema. Saayiŋ, koomankoolu duŋ? Alhaji Lambala Saho, baraka baake. No billahi, niŋ nte niŋ a tara i maŋ diyaamu ɲiŋ kaŋ nte, no, definitely, n ko, n fenketa le. Mais niŋ i diyaamuta a kaŋ teŋ, ŋa a miira i buka ntelu moyi, mais ite i ka i moyi le. A si ke noo ŋa a miira fanaŋ président fanaŋ la, a ka i la ɲiŋ audio moyi le. A si ke noo fanaŋ i si a call noo la niŋ président wo diyaamu directly. Mais ŋa a loŋ ne i la ɲiŋ diyaamu kaŋo a be a moyi la. Parce que doolu bi jee le, niŋ i ko national executive a be nte. Doolu bi jee le ɲiŋ kuwo buka diyaa i ye, i buka feŋ noo. A si ke noo doolu be ɲiŋ audio ye a lamondi la président wo la le. Melu ye a loŋ ko national executive be ɲaato taa fee. M maŋ a fo melu be tiɲaaroo la, i be kuŋ kiliŋ nafaa la. Woto, ali ŋa ke kiliŋ ti, ali ŋa ɲiŋ patiyo juubee, ali ŋa président wo juubee, ŋa niyo meŋ soto ɲiŋ patiyo ye. Ali kana ke fenkoo ti doroŋ, Sulu Sadio ma, niŋ i be président wo ɲoo je, i be faŋ ke la teŋ, niŋ i funtita teŋ, i be ke la, i be taa bulu maraa. Niŋ i ye a je UDP ye juuteneyaa soto NPP, ali ŋa faŋo ɲininkaa baŋ. I ye a fo le i ko na national executive moolu, i niŋ wolu le be inside, i be State House, luŋ wo luŋ i be State, i niŋ président Barrow be jamaa la. A jaakaloo warata le. A jaakaloo wara baake le. Woto, Ali ŋa a tara election le be naa la teŋ. President Barrow la loobaliyaa, niŋ oppositionolu be a fo la, ali funti, National Executive, ali funti, ali ye a fo moolu ye. Diyaamoo siyaata le. N be duwaa la, Alamaa kayira kiliŋ bee. Alamaa patiyo ɲiŋ samba la ɲaato. Lamba la saawa baraka baake. Baraka, nte n jusoo sumayaa baake le bii. I la ɲiŋ diyaamoo, i la ɲiŋ funtoo, a ye n kontaandi baake le. I la ɲiŋ funtoo ɲiŋ kontaandi baake, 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 baake. Ali ŋa jiki le i be ɲiŋ ke la le. Haa, aduŋ i naata a ke le. Ɲiŋ ne mu alifaayaa ti. Ɲiŋ ne mu keebaayaa ti. Ɲiŋ ne mu kanuwo fanaŋ ti. I si dee noo la, i be a fo la, nte maŋ hayi soto, nte maŋ tara National Executive. Mais i ye kanuwo meŋ soto NPP ye, kanuwo meŋ soto Gambia diŋolu ye, kanuwo meŋ soto présidento ye, wo le ye a tinna i funtita. N be a fo la baraka baake. Ŋa a loŋ ne doolu be funti la le, i be a fo la, haa, National Executive maŋ ɲaŋ na feŋ fo la ɲinnu ye, itelu be jee le, i be teŋ ne, i be teŋ ne, i be deeriŋ. I be deeriŋ. Ali ŋa tooɲaa fo ɲoo ye. Nte maŋ tara moo attaque kaŋ, i maŋ tara doo kuu, i maŋ tara kuu le ke la, kuulu meŋ ye a loŋ ko a be patiyo samba la ɲaato. A be dere, moo doolu be jee i be fansuŋ interest le neema. Ite maŋ ɲiŋ soto doroŋ, ali be funti la, ali be ɲoo tiɲaa, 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 tiɲaa kaŋ. Palaasoo, n maŋ palaasoo soto, waranto maŋ, kodoo ɲiŋ meŋ ɲanta soto la, nte maŋ wo soto, kodoo be ɲinnu le bulu. Ali be funti la, ali be faŋ tiɲaa, ali be faŋ tiɲaa la. Ite be wuli la kotenke, ite be audio funtindi la, i be a dii la moolu la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Meŋ ko palem ko jamaat, ngam de saafo niŋ saloo niŋ jiko jamo mitu. Ano asan gara sakola diga saafa kola. Ok, saloo sal mitu. Mo faŋo me moolu la meti Gambia. Gambia, mo faŋo meti kayre, jakalaay, mo faŋo me. Ok, the Gambia, one midi jai the circulate in this country. Gambia wula kukun, i ɲaay okun, ampai okun. Ana warta ŋaniya an wa fon manje wa jakun. Mo faŋo me me ja molla. Kusosof Baitullahi, di ramento jiba kulo, without no reason. To me, it does not have any reason. Baju reason. Okay. Ujanja baju reason, because Baitullahi, Senegal ku sofo. Okay. Mo fo mo la meti Gambia. Mira wokon, starting from the President Adama Barrow up to the last person. Baitullah didn't hate this country. Baitullah didn't hate even the President Adama Barrow. Because Baitullah defended this country up to the last dot. Baitullah defended Adama Barrow. Because how many coups Sanmanje Baitullah ba step on his feet? And no, it should not happen. Because Baitullah love this country. Oba mange mo fo me. Baitullah love this country. Why? Because Baitullah babe na kine, de mo fo met Gambia. Mo fo me na kine, babe na woli, babe na bake, babe na kane service yola. Okay. Na joja kan kucila, walla ko ka sanken kan manje, kucen jaat, ko ko nage sigire soli, uso woli, man kono yo, o do bajom, warem bajo, it's not normal. It's not normal. Mo fo molla na Gambia. Wuli, o juk jawul nu juum, special inje faŋo me sama. Nu juum to raise our voice. I said, we rek wonam, nje be ka defend mo fo me. Ek bede ñunde monta mere. Endi e ñunde mo to je bere, to je bere. Kuli to was, i kuli to kul, i kuli to ka katen. Because mo fam, I love this country. And then I will defend this country up to the last dot. And nobody can stop me to defend this country. Even not Adama Barrow. I love this country. I love the people of this country. You understand? And then making me to keep quiet or making us to keep quiet is not the solution of this country. Will we want corruption to be rampant in this country? No. For me, I don't want it. Either you want it, you listening to me, aniŋ moo maŋ baŋ kaŋ corruption will be rampant in this country. But n je Esama i maŋ wutiyo. I hate corruption. My brothers and sisters are in this country, my mothers and my fathers, and my aunties, my uncles, and my son and daughters. If you come to education, uje karadi karange, the education is poor. The poor people, bukana kan manye ka Bajutu waaf. Ɲoŋa wulili, kuɲila koleli, karaŋe le ye be ka koleyaa. Karaŋe le koleyaa, koleyaa. Joola jaa karadi free-yaa. Kuɲila kolla, n je faŋo daa ken, daa ken, daa ken, daa ken. Di aw, a yintino reɲa. Wula tuubu gaal nom ma ye gaal di ma fo me. Bari ɲa, a je be ka sanke nak. An sa sanke no kuso manko kol. Wala tu jel Mansakunda. But wa bajom di Mansakunda will say it. Especially n je be ka sanken be regio. And then this country should set free. Mo faŋ be set free. Jakuŋ kaŋ, okay, kusoo Jibakulo, kusoo Baitulahi, kusoo anu ani. Okay, ɲa, everybody should be silent. And we want this country to set in fire. No. Adama Barrow, we didn't hate you. We love you so much. Up to the ladder. We love you so much up to the ladder. Te maŋe aw di mafa ome. Te maŋe di mafam. Andu even kankan emite safele maŋ kaŋ ko be kuliɲe. Emite je be ka safele. Let ana u burok ma bola, wala let ana u sembayola. Emite kaŋ. Jaat kankan ɲen tiket. Emite bo jam let ana u. Ok. Mo faŋo me maŋ monde jaa, wula tunu maŋ jamañ, mo faŋ bu monde jaw eno. Mo faŋ. Wula tunu maŋ jamañ, mo faŋ bu monde jaw eno. Democracy yaŋ kami yo konum yo wonkenum. Ok, ya kono Yaya Jammeh is a dictator. Kono Yaya Jammeh is a dictator. But jaat, uti ke jaa, this country, the government is trying to dictate us. Democracy yaŋ wonkenum. Ndi, I'm not seeing that democracy in this country. For me, I'm not seeing it. And then, ni ba dira be rajmati, i juku democracy kila. Ni ba dira be rajmati, i juku democracy kila. Okay? I didn't see that democracy. President Adama Barrow, we love this country up to the last dot. And then if we have the flag, raising this country flag higher high, we will definitely put it there. We will definitely put it there. Maŋ kaŋ flag eti mo faŋ pamulako on top of each and every country. But now, the Senegalese flag is up there. It's up there. We the Gambians, wula mo faŋ mola me Gambia, wula kululu mu kaŋ konem Angleterre, koku colonize mo faŋ me meti Gambia. Eti France ku colonize la, ku France ya colonize la, but ku Angale ko ku colonize mu Gambia. Wa kane Gambia, Senegal, panku ba sembay, furim dede, mo faŋ mola, yo jakal jakal ni. Malegen wula lingora. Ba dika lingora kolla, kantu ko manku ba furim dede faŋ faŋ di wula, ko ko wana ku jeti ken wula. Want bajo. Warantu Bajo. Ok. Warantu Bajo. Wujaato. Nibi be law ka ponket. Audio ni puren tenenge. Be suke yutumbom. Kana kumbom, si ñaayom, kumpawom, ko mamawom, ko paalom, keti bara gise. Be lawe ka bonket. Di ba sankeno mom beti audio, beti tenenge. Be lawi ka bonket ko tu, ka bendi almama, be da naiba, alkala, be di ana labaŋaw, ite suke ti bara gise, be da ñila ikuna Amdi Flavor. Si ñaayom, kumpawom, ko mamawom, di ko bariŋom. Kuri mana keti bara gise, ko purak. Tu njomde law ka bonket, ba sankena bu mom ban kamme, moji fon fon. Njomde law ka bonket, because ni ñameti, buka ko sumuti, e suke fan sumuti, kanto buka ko, e suke sumuti, iti bara gise. Sankena bu mom, bu sumuti. To nende law ka bonket mi tu. Ano ani amom bara gise. Ka be ndañi be dani fan. Ti alkala o, almama o, be di kumama o kiti Baji Kunda. Tu, suke tu, ni lawe ka bonket, ku Jabi Kunda, Jeju Kunda, tu, Sonko Kunda, Jamme Kunda. Tu ni lawe ka bonket. Manji yam fom. Was a joŋaw. Emite yone aw be lodi an kantu di aw be lodi bubir. E lawe ka bonket pop. Emite lobe meti lojadi an na no lolo da kila. Lawo ka bonket. Mana bonket. Be lawe ka bonket a kucila. Kone biña jaat. Fana ka feta aramisa o fe jaat. Aramisa o ye jaat. Be law ka bonket, suketi bara gise. Tu, di ku simple koli tu. Law ka bonket, manji bonketom, ba sankena, bani sankena, bani jukum meti, ñani lolo de muñu. Manji yamfu, nja ñil olu, nja tiyul, nja mamariŋa olu, manji bonket. Manji bonket. Yamfu di sigira solu. Manji yamfu om. Kujato. Gambia. Gambia. Di kenu mora momok. Kenu mora tema. Tone mofa mo monde ja eno. Ka bendi police, be di army. Mofa mo monde ja eno. Nje, trumai, nje ka wono ra kumondi wala di baju kera bumom, mofa mo monde ja eno. Kontaan tom, i kontaani wut. Andu i sankentu ja, kankan niŋ nje, e ciit mo, njombe eri mo fambom, njom di ka galem bu kan kucen konem bu kemma, bu kana kumum si ñaayam di kumpawam keti Gambia. Mo fa mo monde ja eno. President Barrow or the advisor of Adama Barrow or anybody closer, an manje nama mang mo fa mo me. This is not a good signing of this country. Or President Adama Barrow, this is not a good signing for you. We didn't hate this country. E sofe wula, e wuli, manji nen place kon wala manji kul, it's not a good signing of this country. Maybe if at all, okay, You being the arrester, oh, somebody reported me, Mankuso Finje hate me, but somebody there will not hate me. Because I never insulted Adama Barrow. I never insulted anybody in the government. But I will say the truth to raise our voice up and then to raise this country, to see peace and transparency in this country. To see peace and transparency in this country, loving our country, defending our country. That's what we are doing. And then nobody can stop us, neither me loving my country, nobody will stop it. Nobody will stop it. Okay? Nobody will stop it. Woto njemdeere gu metti. This is an alarm to this country, and it is not safe for this country. Arresting people is not the solution. When the Englishman says, if you do good, good will follow you. And if you do bad, bad will always follow you. And then the most important thing is, if you do good, people will say a good thing about you. Then if you do corruption, then people have to say it. Then always let us try and defend this country. Love our country. Let us love our people, the poor people outside there. Kan manje, kan warno manga, mangora, manga mafamola. Let us defend our country. Let us defend our country. That is the best solution people should do. Manga mafamola, not arresting people, putting people on the hot seat. It is not safe and it is causing an alarm. We, the APRC NOTO Alliance, we will not set this country into hot soup. We will not put this country into hot soup. Always we love this country and then we will defend this country up to the last dot. So let us try and defend this country. We see peace and transparency should be in this country. To our brothers and sisters, to our mothers and grandfathers, kuma mawla di kumpawlal, ko tu munu baja di ka sumay di mafamola ume meti Gambia. But e sofe bukana di ko jukul, e nene anawtin tokon, yoo is not the solution. Yoo, it seems that you are putting fire on the mountain. Yeah, that's what I'm seeing in here. That udi yoko ni je be ka sanken. Pur be ka sanken the Gambia government. And then, e lawe kana ko mon keti Baragise ka bonken. Ko jojo e ke kan, nja parliament lo mi ito inside Baragise, wa sanken nya udi e uyu. Riyori, daken, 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 kuri manak riri, woto nende law ka bonket. Di gana keti Baragise, sinde imbo. Because anaw, bunu bajun kairai, bonem bar aw. To beji baj place, manji yam fom. Anaw aloyandi anaw. Ana mustalo di buber. Nende law ka bonket mi tu. Kete suke di Baragise. Do moko simple tu. Nende rek, assalamu alaikum wa rahmatullah taala wa barakatuh. Kanen mafam gabaram. To suma di ko ala do mafam. Because bokon woni mañ meti. Macky Sall a maŋut mafameti Sénégal, a maŋut mafameti Gambia. To duwa kayra mana bawo jon mafam gabaram tu. Baytullah bo bana mi, mi kana emite preno bo di kayre. Banya bo kana tu, ano sanna la ko abbe ben sigrela. Inshallah rabbi sunja adama je baraka bolyo. Baytullah bana puru di kayre. Inshallahu Rabbi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.